Nih multichat. Jadi ada ini sih. Tutup aja ya. Tes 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 tes. Oke. Selamat datang, selamat datang, selamat datang. Live stream pertama. Yoi. Sabi sabi sabi. Tadi ada kendala ya. Emang masih newbie, maklum. Apanya? Apanya? Ini. Masuk. Ini masuk. Masuk kok dari tadi. Oh, udah nggak gondrong. Udah bosen, bro. Ini ada berapa sih yang nonton? Ada 15 orang yang nonton. Di like, di share dong. Like-like dulu guys. Biar rame ya. Cok. Cokin, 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 cokin. Jelek banget nih rasanya, apa sih ini? Ini. Jelek rasanya. Yes. Udah. Ini kenapa ya? Next project apaan lagi nih? Ini bro, kita lagi mau bikin live stream khususnya nanti buat bulan Ramadan. Live doang yang perannya dikit kena. Yang perannya dikit tapi kena gitu maksudnya. Ngaku kali. Ini kok kan kemarin kita ada ininya ya? Apanya? QR. QR Saweria ya? Maksudnya orang kan gampang jadinya gini terus, ya kan? Deskripsi ada, coba cek. Weh, Bang Plenger datang, anjoy. Rakui baru saja bagi duit. Thank you, anjay. Diam-diam dibagi goceng. Anjay. Rakui, rame Rakui. Salam dari tebing tinggi Bang Cok. Wah, tebing tinggi mana? Medan ya? Waduh, jauh juga tebing tinggi, bro. Masuk Rak. Oh, si Raka yang ngasih goceng. Bercanda, Bang. Nggak santai aja, bro. Kayak sama siapa, bro? Oke, teman-teman, kita mau bahas apa nih kali ini? Itu yang awal kali. Deskripsi yang awal kali. Yang sekarang belum. Oke, guys, jadi gue nggak akan bosen-bosen ngingetin kalian bahwa kalau kita di sini akan bikin program live stream semalam suntuk ya, selama 24 jam penuh. Ya. Sanggup emang lo? Sehari suntuk tuh jadinya. Kan ganti-gantian, sip-sipan nih, Bang. Mungkin begitu. Nah, jadi kita benar. Lu pada nanya benar. MCD mau dilanjutin apa enggak? Jawabannya akan dilanjut. Tapi sebelum dilanjut, kita mau Marah-marah sih. HP-nya apa? Marah-marah mulu sama HP. Jadi kita mau bikin program dulu nih di apa, live stream. Jadi ini nanti selama bulan puasa di kita akan nemenin kalian sahur ya. Ya, bukan begitu. Mau lu sahur? Emang jam berapa? Sanggup nggak bangunnya lu? Ya maksudnya istilah aja gitu, nemenin sahur. Taraweh. Ya, Sahur sih. Habis teraweh ya benar. Si ini suruh masuk, Pak. Ginger Bells biar buat mancing inian. Mancing gimana cara Iya. ininya kolannya nanti. Oh, nggak bisa. Dari TikTokku berarti ya, TikTokku ya. TikTok itu tuh. Iya, nggak bisa masuk ke sini. Taruh di depan. Nggak main game kan? Nggak, kita karena kita nggak bisa main game ya. Jadi kita nggak akan main game. Nggak ada kan kita konten main game ya? Bebas aja, nanti ada kok. Ini deskripsi belum ada nih. Belum ada deskripsi. Deskripsi belum ada. Besok parkir di mana? Besok kita parkir di Oro-Oro Ombo. Apa di mana? Di Kepak kan, ini di Kepak. Iya, di Duri Kepak. Parkir di Duri Kepak. Kalau abang ranting ketawa abang. Dua. Serua ranting serua. TikTok baru dua. Halo, mirip Jokowi. Anjay. Nonton di YouTube, bro. Iya, Bisa parkir di mana? Nonton di YouTube, bro. Iya, bro. Biar anon, bro. Biar kita ada sawerianya, bro. Kalau di sini nggak ada sawerianya, bro. Lu ntar nggak bisa donate. Sedangkan kan yang ditunggu dari channel ini adalah apanya? Donate. Nih, lu lihat aja. Oke. Oke, kalau gue pengen jawab pertanyaan teman-teman seputar dunia elektronik seperti biasa ya, kayak kemarin. Jadi kenapa kita rubah konsep channel kita lebih ngomongin konten edukasi kelistrikan dan seputar otomotif ya, Bang. Lebih niche-nya kemana, Bang? Motornya lebih ke Vespa apa ke chopper, Bang? Oh, bebasan. Jadi yang kacer-kacer. Oke, gue bakal jawab frequently asked question soal MCD ya. Jadi banyak juga teman-teman kita yang nanya kenapa dulu berhenti upload. Karena kita semua sibuk ya. Ada yang sibuk ngurus ormas kayak Bima, ada juga Black yang ngurusin fiber optik. Terus ada juga yang nikah, ada juga yang gagal. Terus banyak ya kesibukan masing-masing ya. Kesibukan masing-masing. Jadi Jujur sih gue heran. Iya. Jadi sebenarnya kita sibuk masing-masing, jadi susah banget tuh buat ngumpulin waktunya buat ketemu gitu. Ditambah kan pemain-pemain MCD itu umurnya udah pada tua kan. Jadi wajar Lu. jadi wajar apa mereka pada sibuk masing-masing karena mayoritas di atas kepala tiga kita pemainnya gitu. Terus ini apa nih? Ini guideline-nya ya. Pakai di ini. Gue heran banget. Storytelling. Pakai diomongin. Oke, ada yang Tiara mana, Cok? Tiara siapa? Ya. Karbu PE udah nikah. Karbu PE belum nikah, Bro. Dia kebetulan masih pacaran ya? Cika ya, masih pacaran ya. Masih pacaran, belum nikah. Buat teman-teman @bahas unit Toyota anjir nama akunnya. Sukses kalian semua. Ini kudil ya? Iya. Iya. Bahas unit. Bahas unit. Orang dealer. Oke, teman-teman, ada yang mau ditanyain nggak seputar dunia inian? Dunia ikan atau tadi dunia otomotif boleh ya. Jadi itu tadi udah kejawab ya kenapa kita berhenti upload, karena kita sibuk masing-masing. Terus apa yang berubah dari hidup dan mindset? Banyak, kalau hidup dan mindset tuh banyak banget kita yang berubah. Karena dulu yang biasanya gue nemenin Bima malak di kios-kios di Parung, sekarang gue mulai kayak enggak apa? Punya kiosnya. Punya kiosnya. Amin. Tiara bini lu. Tiara bini gua. Tiara siapa sih? Itu apa IG-nya kan TR. Oh iya. Oh, Tiara. Tiara enggak. Gua Densku Art nama IG-nya. Anjoy. Oke, sekarang kita balik sama ketua ranting dan juga salah satu tengkulak tembaga listrik. Ya kan, buat ini listrik. Iya. Semeter berapa sekarang? Listrik. Lu di UI udah lulus? Udah, Bro. Gue di UI udah lulus. Kebetulan Masuk aja, masuk. lulus tahun 2020 kemarin. Dan sekarang jadi Aman ya? kita lagi sibuk ngurusin apa Apa ngawas ya mau kali. Prototype apa namanya? Kalau perusahaan baru apa? Startup. Startup. Iya, kita lagi ngurusin startup lingkungan. Startup lingkungan, ormas baru. Ormas baru. Iya, startup. Adam kebetulan dia lagi main motor mulu sekarang. Nah, jadi tuh kita susah juga tuh. Ada main motor, terus Acil main kobakan. Jadi beda-beda, banyak banget kegiatan yang nggak bisa nyatuin kita sih dari kemarin. Jadi kalau ketemu pun bentuknya nongkrong ya. Bayem juga ini sibuk sama apa sih dia? Dia kan di media itu ya. Media ya, dia kerja ya. Dia cetak, dia Jadi Kerja di media tanam. Media tanam. Media tanam. Semua ikan mati di Kali Cisadane karena limbah. Warga sebagian ambil ikan. Dampak kalau dikonsumsi bagaimana? Izin nanya. Wah, pertanyaan yang sangat Keren keren. keren banget Ahmad Saifuddin, karena ini menyangkut dengan limbah B3 dan non B3. Limbah itu dibagi dua, apalagi khususnya limbah air ya. Jadi yang pertama ada limbah B3. Limbah B3 itu adalah bahan berbahaya dan Bahaya. beracun. Ah. Contohnya apa? Bahan berbahaya dan beracun. Salah satunya adalah tambak udang ya. Karena dia amonia. Racunnya apa? Oke. Kan lu bayangin tuh udang dikumpul di dalam satu inian, terus amonianya langsung dibuang. Nah, itu bahaya. Amonia tuh apa sih, Bang? Amonia itu adalah sisa-sisa res-resan kotoran. Oh. Kayak pipis lu tuh mengandung amonia. Atau mungkin tokai ada juga sama metana juga biasanya gitu. Nah, itu bisa berbahaya buat lingkungan. Nah, balik lagi dengan pertanyaannya Ahmad Saifuddin. Karena limbah, dampaknya bahaya nggak? Ya kalau misalkan untuk dikonsumsi itu bahaya ya, karena harusnya limbah sebelum dimasukkan ke air itu atau dibuang ke air ke daerah aliran sungai, harusnya dia dipecah dulu tuh, kayak amonianya dipecah dulu. Pakai apa? Bisa jadi pakai kaporit, pakai klorin. Oh, kaporit itu bisa? Iya, bisa mecah. Dan juga pakai biasanya tambahannya pakai probiotik. Probiotik apalagi tuh? Probiotik itu bakteri yang bisa mengurai Banyak yang nggak minyak. tahu pasti nih. Iya. Gue mewakili nih orang-orang banyak nggak tahu probiotik lah, apa tadi anemia. Amonia. Amonia. Iya, kalau anemia bapak. Iya, kalau nggak punya duit, bawaannya kurang darah, lemes gitu kan. Gitu jadinya. Jadi buat teman-teman yang kalau bisa, kalau misalkan perairan yang tercemar, jangan dimakan ikannya. Gitu, bahaya banget soalnya. Sama aja kayak di laut juga ya sebenarnya, nggak boleh makan kapal. Oh. Iya, karena itu bisa mengandung karat. Kapal selam? Apa? Kapal selam. Kalau kapal selam wajib, Bang, sama Wajib. lenjer. Beuh. Iya, kulit pakai cuko. Beuh. Wah, kacau. Afi Suryadi hadir. Waduh. Hadir. Pinter deh lu, Bang. Enggak, karena tahu baik. Jadi Nggak apa-apa, tahu baik. Iya, tahu baik. Daripada tahu jahat. Maksudnya apa sih? Mending tahu baik. Tahu baik. Nah. Oh, boleh. Coba tanya lagi, ayo seputar apa lagi? Tadi seputar Cisadane ya. Ah, Heeh. Nah, jadi kalau teman-teman nih di rumah, kalau bisa sebelum airnya dibuang pakai ipal. Ipal apaan tuh? Ipal Apa tuh penyaring, penyaring Penyaring. kotoran, minyak dan endapan tuh, tahu grease trap nggak? Nah, Grease trap tuh kan biasanya buat tahu jebak tuh. lemak. Iya. Kalau bisa jadi nanti keluarannya air yang keluar nggak mengandung minyak, jadi udah air tok gitu, Bro. Oh. Kan minyaknya mengendap di bawah. Jadi yang keluar nanti air aja gitu. Kalau nggak dimasukin Grease trap. Grease trap, terus dimasuk ada lagi tong ipal. Tong ipal Buat terus nyuci itu dia. Apa Iya. beda? Kan misalkan nih dari grease trap takutnya masih ada restan minyak. Nah, itu dicuci lagi tuh di dalam gentong ipal itu. Nanti itu di situ dimasukin probiotik sama dimasukin kaporit. Gitu. Soalnya kalau capoeira ribet, Bang. Capoeira? Kalau capoeira jadi tampol-tampolan airnya gitu. Bang, abang ada file Epstein kemarin saya lihat Adam Elvan baru diomongin pucuk dicinta ulam pun tiba. Di mana, Dam? Bang, bahaya nggak kalau minum intisari setiap hari? Alhamdulillah kalau minum intisari tiap hari berbahaya Berbahaya kenapa, Bang? Karena nggak bagi. Oh, nggak bagi. Benar. Bahaya. Ya bahaya tapi benar. Benar. Tapi kalau misalkan minum alkohol itu tiap hari bahaya. Karena kenapa, Bang? Tubuh manusia itu tidak didesain untuk menerima Eki, Bukan, bukan. Kok Meki? McD. Salah dengar. Oh iya, McD. Tubuh kita tidak di apa desain untuk menerima metanol. Kalau misalkan abang bukan metanol, bisa alkohol etanol ya yang banget parfum ya. Bakar muka. Ikut dong gua live. Ya udah, lu di mana? Ayo. Jangan hari ini tapi Ini mah udah Nanti kita atur jadwalnya. Atur jadwal lagi ya. Atur jadwalnya kita live bareng. Heeh. Alip kemana, Bang? Alip kebetulan sekarang dia jadi tengkulak dia. Habis, belum. Dia jadi supplier ya. Belum goreng lagi. Beras. Alif. Jadi supplier beras porang dia sekarang ya. Iya kan ya? Beras porang tuh gimana sih? Beras yang nggak mesti dicuci. Ya udahlah. Dipakai air panas aja jadi nasi. Tapi biasanya bukan nasi, Biasanya bukan padi. Bukan beras. Bukan beras. Iya, bisa dari jagung, bisa dari singkong. Oh. Beras porang. Iya, dari kecubung juga bisa, dari kecubung. Kecil loh. Dari TikTok, oh ya, ada yang dari TikTok. Oke, atur gas, gas. Ah, Pan, jadi kita nih niatnya mau bikin apa program buat Ramadan nanti, cuman kita masih belum tahu nih, kita mau tanya teman-teman kali ya. Nah, Kira-kira ada yang punya ide apa nih? Kita buat sahur, apakah ntar jadi kayak pepesan kosong gitu, Black? Benar. Role play, ada yang jadi satpam. Kalau ormas kan udah jiwanya. Iya kan? Bukan menjiwai tapi udah jiwanya. Pengennya Iya. Iya. Pengennya mah jadi nabi. Kalau abang kan inian suka nyolong tembaga. Oke. Udah, lanjut aja, lanjut aja. Iya, buat bulan puasa bener, Pan. Jadi nanti kita ngomongin apa baik nemenin orang sahur. Mokel, nggak boleh ya. Tanggal berapa sih puasa? 18. 18. Tanggal 18. Berapa hari lagi berarti? Oh, maksudnya tanggal 18? Lah, bulan depan, minggu depan. Gua share ke grup jual beli kenari. Hei, Boleh, Asik nih, nih. Asik nih, asik nih. Asik dia. Boleh, boleh. Share ke grup jual kenari. Boleh. Astaga. Astaga. Menggelober. Anjing sembarangan. Kurang ajar. Sembarangan. Gacor banget kali ini. Oh iya. Berarti kita disangka ini kan, Bo. Apa? Apa? Channel burung anjir. Forum jadi forum jual beli. Ini kenapa nih kalau back-back gini? Itu soalnya Oh, pencet. pakai pincit gitu. Kalau dipincet itu ya begitu. Oh. Lanjutin aja. Pencet OBS. Oh iya benar. Ah. Siap. Alip ke Medan. Oh, Alip ke Medan. Alip ke Medan. Siap, gue limpahin grupnya. Untuk yang belakang kagak gondrong lagi. Enggak, Bang, susah kan nih kalau manjat tiang listrik kalau gondrong. Ke Sartum. Ke Sertum apa? Oh, ke Setrum. Sambil ngopi kali ya, enak ya? Ngopi sikat. Sama ketoprak ya, enak ya? Toprak sama duit 200. Ah. Kali teman-teman ada yang mau bagi duit 200. Bayam ada. Kita tuh sebenarnya nongkrong mah nongkrong. Nongkrong nongkrong, Bray. Cuma kagak bikin, Nongkrong, semuanya lengkap. Cuma nggak bikin konten aja. Ya emang ngapain? Tiap hari juga main kartu. Main kartu tetap jalan. Cok bilangin pindah ke YouTube gitu. Buat teman-teman, kita pindah yuk ke ini, ke YouTube. Aplikasi merah. Aplikasi merah, ke YouTube. Jadi ntar teman-teman di situ bisa donate. Kalau di sini kan kepotong. Jadi di sini aja. Oke. Enak. Pindah-pindah ya. Pindah ya. Oke, gue tunggu ya. Pecok Gurame YouTube-nya, oke. Tanggapan Liverpool musim ini. Liverpool lagi coba inian. Apa namanya? Menyesuaikan gaya bermain karena kemarin kan Arne Slot cuman mewarisi gayanya si Jurgen Klopp aja kan. Ya, mudah-mudahan Xabi Alonso masuklah di ini awal musim nanti. Memang harus apa ditangani sama pelatih yang spesial gitu. Nggak bisa masih botak jembatan Ancol tuh si Oji jembatan Ancol. Mengejar Cinta Dewi bikin lagi, Bang. Bikin lagi kalau viewers malam ini nyampe 2000. Oh, Bas. Heeh. Kalau viewers sampai 2000 langsung dibikin besok. Langsung. Iya. Bang Hebat, cat, Bang cat, cat, Bang cat. Bimo kenapa kok rajin tenis? Kata si Aan. Siapa? Itu kata si Aan, Bang Bimo, kenapa kok rajin tenis? Ayo, Mana sih? Gue lagi nyari, mana sih? Oh, ini. Iya. Itu biasa, kita kan orang-orang maju. Iya, kita orang-orang maju. Jadi kalau ditanya mau kemana, jawabnya nggak main tenis. Mau maju dulu, maju bro. dulu. Wih, Nah. Orang-orang maju. Mainnya apa? Apa? Tenis. Nih, itu ketum no. No, ketum lu no. Hah? Bang, yang pakai topi itu borok belum dianterin yang di dalam dongdong. Dorong. Gue mau megangnya Megan. Yang Megan, yang Megan. Mulai 2021 gini doang, katanya MCD lanjut, bohong. Nah, ini Ini kita bahas nih sekarang kita nih. bahas ya. Soalnya kita sebenarnya pengen banget buat ngelanjutin. Nah, Cuman karena kita nggak punya hilal, ya betul. nunggu hilal dulu. Lah, banyak kendala-kendala teknis lah. Heeh. Udah ngomong aja nggak ada duit gitu, nggak usah pakai kendala teknis. Pelan-pelan. Oh, Maksudnya oh di teknisnya kendala, yang lain dan kendala, termasuk itu duit. Termasuk Kita duit. duit. Jadi kita berhenti sementara. Selama 5 tahun nih ya, berarti. Iya. 2021. Baru bentar lah. Baru bentar. Baru bentar Oh, ya, baru 5 tahun. sebentar katanya. Jadi nanti kita bakal lanjut lagi sih. Tapi pas habis program puasa ini, program live ini. Puasa ini. Coba lu teman-teman ada yang punya ide nggak? Kira-kira bulan puasa nanti acaranya bakal diisi pakai apa nih gitu ya kan? Iya. Bu, apa mau dibikin Apa jadi kita? sitkom kah kayak OVJ? Iya sitkom, Bikin kayak gitu. role play, pakai role play Oh, gitu. bisa. Terus reality show Kita kah? ngikut-ngikut mereka-mereka aja. Iya talk show kah? Maunya gimana? Enaknya gimana nih? Emang uang AdSense nggak masuk bang? Bukan itu. Itu baru gue buka. Habis kali. No, no. Uang AdSense tuh dikit bro. Lu ngarepin AdSense tuh kayak ngarepin apa ya? Kayak lu ngarepin Lu nggak kerja dapet duit. Ah, benar. Iya. Lu nungguin uang AdSense sama parkir coba dah bandingin. Apa sama? Mendingan AdSense lah bego. Mendingan parkir. Ya kan? Mendingan parkir masa. Lu parkir yang di apa? Dekat The Peak tuh. The Park ya? Sawangan yang pertigaan ke arah Pondok Terong ya? Sejam gocap. Sejam gocap Lumayan. gitu. Ahmad Saifuddin khusus lu bang, sekali endorse di IG berapa? Nih mumpung mau bulan puasa, gua kasih red card gua dah. Kalau di red card kan mahal. Harga promo, Gua kasih harga promo dah, best price. best price. Be, Biasanya kalau visit goceng. Kalau 2000 dah tuh. Gua kasih. Tapi beneran, iya. beneran emang goceng. Gue nggak mau. Ya udah, iya. Sama Kan gue nggak tahu-tahuan yang gitu-gituan. Sama jasa Bima, jasa supir, Keamanan, keamanan 500.000. Keamanan dan kenyamanan itu penting. Penting. Jadi kalau lagi Mau. Bikin show konten, kalau ada ormas, Ah, abang yang turun. Kagak juga. Kita Iya. iya bang, iya bang. Emang lu punya warung makan, Ahmad Saifuddin? Mending ngiter dulu aja Bondet, ya, Bang. Bondet tuh apa ya? Perang sarung isi bondet. Isi bondet ini apaan ya? Oh, kasih batu kali. Buset, kasih gircimol. Gircimol ya. Oh. Oh, sakit batu kena cetok aja kan. Mending ngiter dulu aja ya, Bang, buat proposal buat modal sebagai putra daerah. Wah. Kalau ngomongin Putra daerah. Kalau ngomongin putra daerah nih, ya kan? Kalau misalkan ada proyek, mana kagak dilibatin putra daerah? Wah. Istilah bagus itu mah putra daerah. Iya. Aslinya mah BK. BK, bangsat kampung ya. Bukan putra daerah ya. Si Black yang turun, benar. Setuju kan? Kalau ada ormas, Black yang turun. Iya, sama berdua, berdua. Kan yang serem mereka berdua kan. Sama lu. Ya enggak lah, gue muka gue Jepang banget. Mana mungkin sangka ormas nanti. Mana gua Cina banget. Wah! Di mana? Cina. Baju. Baju lu made in Cina. Beli di toko online. Bro, bondet isi batu bang, semacam mercon. Iya bener. Cuma di Pasuruan banyak. Iya. Mercon, beda lagi. Bunyi dia. Oh. Batunya bunyi, cetok gitu kayak yang Iya. petasan injak, Petasan banting. Petasan banting Kan iya. dibanting bukan diinjak. Iya benar. Ini MCD kagak ada lanjutannya, Cok. Wah. Tidak capek-capeknya kita mengulang lagi. Iya. Tidak capek-capeknya Pecok bakal ngasih tahu lagi nih. Wah, dilempar lagi ke gua. Kenapa Bang kalau apa nggak lanjut lagi nih? Kita belum ada lanjutnya? Modal, belum ada modal. Belum ada modal. Jadi kita mau bikin program nih di YouTube biar nantinya bisa ngemodalin MCD ya, gitu ya. Tadi gue ngeliat ada yang nanya-nanya personil apa sih itu? Mengejar Cinta Dewi bakal ganti personil nggak Bang? Enggak, kita nambah yang malah yang ada. Kalau kurang kita nggak belum tahu karena kan kita ganggu waktunya takutnya. Oh iya, tapi nggak mungkin. Tapi nggak mungkin nggak dikurang-kurangin. Dan nggak diganti juga ya Nggak pemerannya. diganti-ganti. Heeh. Kalau bisa ditambah. Kan kita kudu dilibatin Bang sebagai putra daerah yang ari-arinya dipendem di mari. Lumayan kan itu di limo truk butuh pengawalan. Ada itu mah koordinasi. Kalau kagak dikasih kita tutup jalur. Tegas banget orang lingkungan pisan. Ketum. Ketum bener namanya juga. Bener ketum. Siapa ketum? Kemana ya barudak? Siapa PPKW? Anjay. Apal dia. Apal pisan, Cok. Bener ketum. Dewi Setia sekarang sibuk apa sih dia? Yang jadi Dewi? Dia tuh kalau nggak salah live juga deh. Live juga ya? Iya. Apa kita undang aja nanti ya? Bisa. Ngobrol-ngobrol ya? Itu udah pasti tuh cash-cash MCD. MCD bakal kita undang ya? Talent-talent MCD kita undang-undang semua ke sini. Berarti banyak juga ya yang bakal kita undang tuh Total MCD. itu udah berapa ya? Kita ya? 15. Tunggu dah. Mulai dari Sebutin satu-satu. Dewi Setia tuh. Dewi. Dewi. Lina. Lina. Cika. Cika. Nanda. Nanda. Siapa lagi? Adam. Ini di luar kita-kita ya? Iya, Adam. Adam. Terus Wildan. Wildan. Siapa lagi? 6 doang. Masa sih ada Dania. Dania 7. Dania. Bayem. Enggak, di luar kita-kita. Iya, 7 berarti. 7. Ada lagi ya? Siapa, Cok? Siapa? Babe Warjok. Babe. Almarhum ya? Udah meninggal belum? Belum. Belum ya? Aduh. Enggak, Babe siapa sih yang masjid tuh yang gue? Iya. Babe Nana apa masalah? Siapa lagi sih? Kita udah 7 bener, Bro. 7 masa sih? 7 doang. Ada Ahmad. Ada Baut. Baut. Oh, Baut sempat masuk ya? Baut di series, di movie ya? Movie. 9. Masa sih tapi itu doang? Iya, Bro. 9 orang doang. Junes nggak dihitung sama lu. Astagfirullahaladzim, 10. Parah banget lu. 10. 10. Alif. Junes. Alip 11, 11, Bayam 12, Bayam, lu, 13, Baron 14. 14, Iya, bener. pemainnya 14 orang. Ya kan? 14 orang. Akun Firaun ikut hidup lagi. Iya ini kita mau Wah. bikin acara buat apa Ramadan nih, Bro. Oh, dilihat dari samping kayak Mama Gufron. Buset, sembarangan juga lu. Yang mana sih lu baca? Gift-giftnya di mana nih? Ada nih, Bang, di Saweria nih. Jangan lupa nih ya. Nah, Ya barang-barang berapa kayak gue juga gue terima. iya. Alhamdulillah. Nah, ketum apa lagi nih ketum Iya nih? ketum nih. Kan kita kagak minta bang nanti. Kan kita kagak minta bang nanti sifatnya kesukarelaan buat kita orang. Wah. Kalau kagak dikasih agak ditekan aja begini. Lagian kita hidup di dunia berapa lama sih bang? Bagi rezeki lama kita bayar, astagfirullahaladzim. Bener, ini Bener. dia yang sering muter ini dia ini. Iya ini iya. Orlap. Iya. Bukan korlap, bukan orlap lapangannya Iya, ya. Bener. Sifatnya kesukarelaan. Iya kan kadang suka ya mau ngasih juga. Pesan ditarik Kenapa kenapa tuh? ditarik? Bang Aduy ganteng banget ya. Aduh, Makise. Makise itu dia. Makise. Bikin liquid lagi dong. Kebetulan perusahaannya udah tutup ya. Kalau ada yang mau kerjasama gas. Gas. Iya. Cuman yang kemarin-kemarin emang udah kelar. Iya benar. Iya. Kalau ada yang mau kerjasama kita gas. Iya, langsung aja. DM gue terbuka kok. Nice. Bener. Bukan korban bahasanya humas. Humas. Ah, Nice. hubungan masyarakat. Nice, Iya, baca nice. banget. Baca banget ini. Ngerti banget ini Pak Ketum. Ada yang masuk ada yang kagak ya? Oh, ini ke saring dari Saweria. Iya. Iya. Saweria. Saweria. Iya, memang begitu. Kalau nggak tahu gue teknologinya begitu Tapi dah. ini kan apa yang kesaring? Yang ini nih. Mana ya Acil, mana ya nggak tahu makanya kenapa kesaring. Kemarin kan kubim susu, besok susu jahe boleh AMJ. Oh, boleh. Iya, boleh, pedes boleh. banget sih, pedes banget. Kok AMJ? AMH. AMH. Iya. Kalau AHM Motor, knalpot. Knalpot. Kalau AHY Ah, anaknya Pak SBY. benar. Iya. Ah, Itu dia kalau 2 2 1 1 tuh apa sih? Ada mahkotanya tuh apa sih? Katanya tuh kemarin kata Black tuh apa dia ya? Apa Dia ya? aktif tuh. Oh, dia aktif. Mana ini Saweria itu ada saweria.co tuh. @pecokgurame tuh. Kris kita lagi Iya belum nih. kita setting ini Krisnya. Krisnya belum disetting. Jadi kalau mau nyawer-nyawer kita joget-jogetin dah nih kita. Asli pas. Langsung sikat aja di Saweria. Iya nih gua kasih tahu ya lagunya nih ya. Nih lagunya nih. Oh. Bukan. Yang itu yang mana, Cok? Orang Lima, ada. lima. 5. Oh, enam. Udah berubah. Udah dihilangin. Lanjut besok Bang Gondrong mau cari uang dulu. Sip, biar besok bisa nyawer iya dia ya. Benar. Tuh bener dong buat nyawer iya. Buat nyawer iya mana? Nyawer Oh iya benar buat nyawer iya. Mantep. Kita tungguin dah. Ayo apalagi yang mau ditanya-tanya boleh silakan. Kita jawab sekenanya dan sebisanya ya. Benar. Bagaimana sih HP caranya? Nggak ngerti gue juga HP-nya dia. Ngapain mau diapain itu? Oke teman-teman, ada yang mau nanya lagi? Bayam diundang kemarin sih. Nanti kita bakal ngobrol-ngobrol bareng Bayam ya. Apa yang bakal kita omongin sama Banyak Bayam ya? dong. Apa yang dilakuin selama 5 tahun kita udah stop konten nih. Iya, kita Lu mau ngelakuin tahu. apa aja, Iya, apa yang lu bikin, apa yang lu build. Anjir, lu build. At least anjay. At least. Literally anjir. Kesibukan sekarang kerja Bang, gue ngantor. Boleh dari Pasuruan main ke sini bolehan. Boleh Pasuruan banget. tuh Malang. Jawa Timur. Enggak dong, Pasuruan tuh di tengah-tengah. Malang kan. Aduy paling ganteng sedunia baru saja bagi duit 5.000. Yang gondrong bikin kangen. Waduh, Makise. Makise akhirnya ngasih uang ke cowok. Makasih banget Makise. Geblek Makise. Dikasih goceng Makise. Boleh. Bayi Mama Tepan sama Alif combo Bisa. pecah. Bisa, nanti diundang. Bisa banget diundang. Apalagi kalau misalkan lu ngasih Saweria kan. Pasti udah pasti bakal kita undang terus tuh yang begitu-gitu. Apalagi kalau misalkan lebih banyak kasih duit ya. Udah pasti Tante Erni yang kita undang. Atau siapa lagi? Jenat Maya. Cubita Gobas. Ini Malca. Sasyandi. Kok Sasyandi? Aduh, mana tahu dapat Wah. Perempuan. Perempuan. Siapa lagi sih? Amanda Zahra. Udah Ya, pasti. Kosasi siapa sih? Kosasi kok Anastasia Kosasi. Anastasia Kosasi. Kosasi Andi. Kosasi Andi siapa? Tukang listrik. Tukang listrik rumah gua. Cok, lulus tahun berapa ya? Gue lulus tahun 2014 SMA. Ah, Kalau kuliah gue lulus tahun 2020. 2020. Oh iya benar, Kinan Putri. Kinan Putri. Miss Bro. Miss Bro gue gak suka gue. Ya, kan Tembem, bukan Cok. buat lu, Bro. Tembem, Cok. Buat mereka-mereka. Kinan Putri aja, Bro. Soalnya Kinan Putri bondol. Enggak. Enggak. Apaan sih, apaan sih? Sobat mantep. Iya. Kinanda Putri, Cok, mantep, Cok. Asli. Asli. Sama siapa? Rara Cheesecake. Tau gak lu? Tahu. Hanya sakit. Oh my God. Apal ya. Apal gue. Ya kan, Kara, Kara. Mama mau santen. Mama mau santan. Iya, ini Tokyo lagi. Tokyo lagi, Tokyo Sip, lagi. kita undang. Wah, Siapa lagi? Ayo, siapa lagi? Fakultas apaan, Cok? Oh, kuliah. Gua Fakultas Ilmu Budaya, Bro. Ilmu Budaya. Amelia Mutia, boleh. Oh. Terus Hani Siregar. Ah, Apa amat, Bang? Apalah sering lewat, Astagfirullahaladzim. Sering lewat. Oh. Aduy lagi baru saja bagi duit 100.000. Wah! Gua gini ya, kaki close. Gokil. Aduh lagi, aduh Aduh lagi, aduh lagi. Bagus, Aduh Francisco. Aduh Francisco. Iya, San Francisco Street, geblek. 100.000 cuman lah apalah sebuah nama buat dia. Salah, salah. Kemana aja bang? Kerja mulu nih bro. Cewek siapa lagi ya? Cewek ya? Siapa? Aduh, gua nggak hafal-hafal. Kalau lu mungkin hafal, gua tahu. Hah? Kalau 200 salto ya, Cok. 200 salto. Gas. 200 gua salto nih dari sofa. Gas. Kalau misalkan kali duanya gua backflip. Gas. Kalau enggak gua gini-gini di inian. Di lampu merah. Iya. Ya, Gini-gini. Bisa nggak? Bisa nggak? Ya, orang lagi di lampu merah. Ketum Asamting Junior Part 2 baru saja bagi duit Kelas, kelas, kelas. Dikit dulu aja. Dikit-dikit dulu, boleh ketum, Pak Ketum. Kita harus Mama sopan. Mary. Sopan. Apa? Ih, Pak Ketum itu siap. Oh, siap, siap. Siap, siap Pak Ketum. Siapa dong? Mama Mary, ini Mama Tante Mary Tante Mary, Bro. Tante Mary Safitri, Bro. Ah, Wah, gua nggak tahu. wah, culun banget lu nggak tahu. Wah, culun banget lu nggak tahu. Gua nggak nyampe gua. Tante Mary, Cok. Nggak nyampe gua kalau cewek-cewek. Mary underscore Gua nggak tahu Safitri. cewek-cewek, Bro. Wah, goblok. Emang lu nontonin cowok mulu, serem banget ah. Di mana tahu dapat tuh udah ada semua, Bray. Ya kalau mau Random-random, Bray. Cloud and Pink. Oh, jagoan gue. Wey. Pecinta wanita Dewi mana bang? Nggak ada. Gila ini gondong-gondong Reza Auditor. Iyalah Oh, bener. iya, Nah, bener bener tuh. Mary Safitri Mary bro. Safitri. Kita tepuk tangan dulu bro yang buat orang-orang yang keren. Keren. Coba kita bakal nge-rate ya. Bakal nge-rate Instagram. Boleh. Iya. Satu rate. Udah bang lanjut gawe lagi gue. 100 ribunya buat kalian ngopi aja. Makasih Rizky Yuda, makasih Rizky Yuda. Semangat kerjanya. Semoga lu makin sukses dan makin kaya. Riana. Ya. Tidak. Kita kalau ngomongin cewek, Bang Yuda. Bentar ya guys. Halo, assalamualaikum Pak. Ya. Iya Pak. Heeh. Tempo hari kita beli ATK. Iya. Total 8 lagi ya? Total udah jadi gope. Kayaknya inian doang, beli kertas, beli papan jalan, beli pulpen, beli Ya, ATK itu kan. Itu doang kan? Itu kan nggak sampai gope kalau itu ya. Heeh. Kok bisa sampai gope, Pak? Bayar apa lagi ya? Gua lagi inget-inget. Bentar ya. Dikit dulu bentar. Bayar ini, angkut barang ya, angkut sampah. Astaga, 2,5 itu ya? Ngangkut ya? Pecok kerja dulu. 2,5. 300. 300 ya? Bentar. Oh iya bener. Ada nggak yang beli ATK? Waduh, nggak tahu, nggak ada kayaknya ya, Pak. Kita nggak minta ya, Pak. Kan beli sama Bapak ya itu ya. Minta. Cuman Di mananya itu ya? Ya udah. Oke, siap. Makasih, Pak. Ya, makasih, Pak. Waalaikumsalam. Bayangin lu jam 11 malam ditelepon sama bos. Coba lu bayangin. Gila. Ya nggak? Kerja mulu nih, Bos. Tapi tetap nge-live. Bapaknya siapa itu? Itu inian, itu bos aneh itu. Bos gede itu. Bos gede. Buat teman-teman yang mau di rate ininya, boleh. Oke, kita lihat dulu nih. Ada yang saran-saran lain nih, Cok. Mana cut bre, enggak sih, enggak masuk. Cindy Berlian. Oh, itu Berliana RSI. Tahu kan lu yang Yang Oh my god. Kacau banget. Kacau banget itu, kacau banget. Davina, Cok. Davina Karamoy kali. Davina Karamoy kan artis ya, enggak masuk ya. Itu Tapi mau. artis. Apa? Tapi mau. Gue nggak suka loh sama enggak. Nggak suka. Kenapa? Banyak loh yang suka sama dia. Kok dulu nggak suka? Enggak, maksudnya kalau dibandingin, sorry ya, maksud gue kalau sama Ariel Tatum mendingan Ariel Tatum. Jelas lah, Bray. Iya, maksudnya bukan yang cantik-cantik banget kayak siapa ya? Kalau zaman dulu tuh siapa? Chelsea Islan, Oh. Asmiranda, terus apa? Siapa lagi? Siapa lagi? Vanessa Priscilla. Tahu nggak lu? Tahu. Yang main inian, yang main di Sriwijaya FC. Iya, yang main di LAN. Kuliah jurusan apa? Jurusan ilmu sejarah, bro. Boleh kalau mau nanya-nanya sejarah. Gua mau ngajarin lu nih. Apa? Kalau misalnya lu mau share screen ini, Iya. lu pencet yang ini, share screen. Terus buat apaan share screen? Kalau lu mau rate IG, apa lu mau ngapain? Oh iya, boleh. Gitu, boleh. Iya, benar. Oke. Kalau lu mau rating IG nih, ntar lu buka di sini, gimana ya kan IG-nya ya. Oke. Gitu. Nah. Lu gantinya di sini di scene. Sin. Sekarang ke main lagi. Iya. Oke, sip. Kita ke main lagi. Oh, begitu jaraknya. Oke. Bisa. Kalau Juli enggak ya? Enggak ada benang ya? Enggak ya? Enggak. Enggak, sorry. Enggak, Juli. Emang kita cowok apaan? Kita yang lain aja ya. Tadi siapa? Berian SC. Terus siapa lagi sih yang lucu-lucu begitu? Gua nggak tahu. Bu Guru Salsa. Gua kurang tahu gua kalau cewek-cewek, kalau Bidan Rita. Terus Pindah Garut. Pindah Garut. Terus Siapa lagi? siapa yang di Audrey? Beda-beda ini yang tatoannya banyak. Yang tatonya banyak. Tahu nggak lu? Tahu. Iya, Yang Bali ya? iya, Temennya ini. yang putih banget. Oh, bukan, beda-beda. Enggak, yang dia punya akun OnlyFans beda. Tema Ramadan ntar apa? Aduh, salah. Ganti. Tausiah. Tema Ramadan kita nanti adalah bergerak menuju ke kemenangan. Kemenangan, betul. Iya, karena dalam Idul Fitri itu, coba jelasin Bang Bima apa arti Idul Itu kan Fitri? kemarin yang lu ceritain gimana? Yang gue ceritain yang mana nih? Yang itu buat apa tema Idul Fitri? Kan gue dikasih tahu bapak lu, coba dah. Gimana? Coba jelasin. Yang Idul Fitri itu gimana? Dijelasin bapak lu gua. Gue lupa. Lupa ya? Iya. It's Anica, benar. Adrian Manasko, benar. Kacau. Itu tema Ramadan bukan. Bukan. Coba Kalau itu. kalau itu abad pencerahan, Itu tema mata elang. Tema mata elang benar. Coba jelasin Idul Fitri kita mau ngapain nanti pas di bulan puasa? Kita mau bikin konten, kita mau nemenin kalian-kalian semua dari abis teraweh nih kan pada bingung mau ngapain nih biasanya kan. Daripada begadang sambil nunggu sahur, kita temenin tuh di situ waktu itu. Banyak tuh waktunya kita nge-live. Nah, apa tuh formatnya kira-kira? Formatnya JPEG. Format ininya, skenario-nya, Bang. Skenario-nya kasih tahu. Gimana? Gue belum di brief, jangan. Oh, belum di brief. Gue kan nggak tahu, belum di brief nih, tiba-tiba ditembak. Call me mommy. Bener nggak sejarah GBK itu tanah Betawi yang dirampas dan makam-makamnya izin. Ah, tergantung postulat sejarah kita dari mana. Kalau misalkan dibilang apa tanah Betawi yang dirampas ya belum tentu juga karena nenek aneh kebetulan Betawi Senayan. Nah, itu ceritanya gimana tuh, Bang? Gue nggak tahu juga nih, Bang. Jadi dulu itu kan buat di pembangunan GBK ya. Buat gue lupa deh itu ada peristiwa apa yang ngebuat apa Presiden Soekarno tuh bikin GBK, GBK. Sama Monas berbarengan. Oh, itu berbarengan. Berbarengan. GBK sama Monas tuh berbarengan. Di saat Indonesia lagi inflasi pada saat itu. Inflasi besar. Gue nggak tahu tapi karena ada event internasional Olimpiade apa kalau nggak salah. Hah? Dibikin tuh salah satu yang kedampak nenek gue. Nenek gue dari Senayan akhirnya pindah ke Cipete. Nah, itu rumah nenek lu di Senayan tuh tadinya. Iya, yang jadi kalau yang sekarang berarti jadi komplek DPR ya. Oh, Kalau nggak tahu, salah, iya. kalau nggak salah. Gede banget ya. Dari mana sampai mana sih? Apanya? Yang digusur tuh orang-orang? Itu satu kawasan, Bim. Senayan tuh satu kawasan digusur hilang semua. Itu kan jadi kawasan apa namanya? Pemerintahan. Kawasan government. Dari ini, dari kalau batasnya dari selatan tuh dari mana? Misalnya nih kita dari base camp tuh SMA 24 kan DPR ujung sampai ke apa namanya? Blok M. Kenapa nama-namanya blok? Ya karena itu dibangun buat pemukiman-pemukiman ini kan modern buat pemukiman perkotaan. Gitu. Makanya ada blok A, blok B, blok C, blok D, blok S. Bloknya banyak zaman itu. Tahun berapa tuh, Bang? Itu dari tahun 50-an sebenarnya mah. Gue lupa sih tepatnya tahun berapa, coba kita cari, kita share screen. Nah, kita ke sono. Iya, kita share screen. Tuh, bukan tab baru aja. Iya, kita lihat ya. How to use. How to use, maaf, maaf, maaf. Coba kita cari pembangunan GBK ya. Pembangunan GBK 1962, benar. Dan diresmikan pada Iya. Asian Games, buat Asian Games. Oh. Iya. Menjadikan Indonesia sebagai tuan rumah Asian Games yang bergengsi dan membangun kebanggaan nasional. Benar. Tuh. Sampai sekarang sih jadi Keempat. icon ya. Ini keempat ya. Kalau kayak gini. Apa ya? Ini Romawi Asian Games 4 ya. Iya, keempat. Ini Romawi nih. Tuh. Nah, berarti GBK sampai sekarang ikonik ya. Masih tetap dipakai gitu. Iyalah. Gila ya. Udah gitu sekarang kan jadi cakep banget tuh. Dan sempat jadi salah satu stadion yang terbesar juga di dunia, Bro. GBK dulunya. Oh iya. Iya, karena kapasitas penduduknya. Lihat nih. Penduduknya kapasitas ininya. Kapasitas. Nih, awalnya berapa? Nih. 110.000 penonton tadinya. Ini disuruh menjadi buset. Iya, Bray. Salah satu yang terbesar, Bray, di dunia, Bray. Gila banget, Bray. Oh, tapi berkurang ya, Bray? Iya, disusutin. Oh, biar disesuaikan menjadi sekitar 7. Iya, 77, iya. Kursi. Iya, MCD ada nanti dalam format ini kan, Bro. Kita format apa namanya? Ini nih. Kebaca tuh sama gua. Mana tahu dapat. Benar, benar. Mana tahu dapat. Gila ya, terkenal banget ya. Di mana tadi? Out Caca, Pierce Glay, Dera Angela, Dindani. Oh iya, Dindani, Bro. Dindani, Bro, kacau, Bro. Call me mommy. Oh iya, call me mommy, bro. Wah, gua nggak hafal. Ini gape ini dia nih. Siapa nih? Aldo Adi Pratama. Iya, ngaco dia. Gape dia. Orang di bookmark sih sama dia. Wah. Ini gua nggak ngerti. Di save kan lo, malu di save. Save. Kalau di like ketahuan soalnya. Tadi mana tuh yang nanya tuh? Ahmad Saifuddin. Ada lagi nggak nih? Sylvia Roysita, no katanya. Ngaco, tahu banget dia. Gadis Alganesi. Buset. Itu yang ini ya, Iya, yang bertiga. bukan. Gadis tuh Oh. yang tatoan. Gua nggak tahu. Kalau yang bertiga tuh siapa? Siapa aja sih? Resides. Iya itu ya. Siapa sih? Bukan, beda. Ini Gladys. Enggak, yang bertiga siapa aja? Yang ada, gue taunya sih sekali doang. Nggak tahu gue duanya. Ada tiga tuh. Aduh, coba lu pada tahu nggak? Ada yang bertiga tuh gue lupa. Siapa Ada gue ya? taunya ada si Sky, nah dia bertiga. Dia ngonten tuh bertiga. Ah, namanya udah tinggi-tinggi, udah gede. MS Brewe. Bukan, sebenarnya gue tahu. Siapa ya? Nggak tahu gue. Amanda Zahra, iya cantik banget sih Amanda Zahra, kacau anjir. Kacau. Dia Putri, Sylvia Rosita. Wah bener dia apal bro. Apal banget sih Aldo ya. Bro, lu isi IG lu apaan lu? Ngaco juga lu. Kayak kebayang tuh buka explore nih. Woi. Cewek doang isinya kacau. Buka reels. Paling jedanya satu doang orang lain. Iya, Sisanya cewek lagi. cewek mulu. Kayak lu, Terus. kayak lu. Eh mana ada. Kalau gue liat lagi kalau nggak lu Acil Wah, tuh. Iya kan? enggak lah, gue mana ada begitu-gitu. Kalau nge-like-like cewek lu Acil tuh. Kan ada fitur save, Bro. Ngapain lu like, Bro? Ada fitur save tuh ya. Iya. Prita Sariu, Prita Sariu. Berita Sari enggak? Gue nggak tahu. Gua Ada sumpah, itu. sumpah, gue nggak tahu sama sekali yang disebut-sebut tuh. Ada sih beberapa. Enak banget jadi kepala sekolah, order kursi plus meja harga asli 1.500.000. Diberkas jadi 2.500.000 dikali 50 seat. Beuh. Mas, lu lagi curhat. Mat, lu lagi curhat, Mat. Iya, Curhat. Monica Ardea tuh kata dia. Ini orang-orang gila ya pada ya. Nah, balik lagi gini deh, kita ngomongin konten. Kaveli, Kaveli Enggak. 05.69. Wah. Fadil 111. Udah. Ya, balik lagi ke konten nih. Iya, boleh, boleh. Kangen gak sih lu sama konten-konten lu yang dulu? Biasa aja, ngapa kangen? Maksudnya lu di zaman lu yang pada ngonten, anak-anak terus ikut ngonten juga, termotivasi sama lu nih. Trigger sama lu, oh di konten, gue juga bikin konten nih. Kangen gak sih masa-masa itu banyak orang-orang baru nih yang ketemu sama lu buat konten bang, ayo bang, bang konten bang, ayo bang. Oh, kangen gue. Kayak lu jadi kenal sama sana sini lagi, ngepakan sayap. Anjay, jadi banyak kenal orang. Gue kangen. Gue kangen ketemu orang-orangnya. Nah, kalau sama konten-konten yang lu pernah bikin, kayaknya udah nggak kangen gue. Kenapa itu? Karena ada transisi nilai. Transisi nilai gimana maksudnya tuh? Transisi nilai kehidupan, bro. Apa jadinya dicurhat dulu nih. Dia curhat gede buat gue yang kerjain, dia yang nikmatin. Iya, sabar mat, yang namanya hidup emang begitu. Febiana, Febiana. Nongol lagi tuh Febiana. Ini nih, ini gua pastiin lu benar nih. Fahrul Rizky. Bang, katanya lu kembaran Baut, itu benar. Iya, Bima emang kembarannya Baut. Lu, kan lu nih yang diomongin. Orang gua ganteng gini ngaco kali. Terus Baut jelek. Gua nggak bilang dia jelek. Cuma gua ganteng, gua ganteng. Ya sama, kembaran Baut, Baut ganteng juga gitu. Alessandra Sapira. Alessandra Sapira lu tahu nggak, Dok? Siapa, Dok? Dia ini apa? Yang pendukung Inter, Bro. Wah, gua nggak tahu. Ini sepupunya Kudil anjir, Alessandra Sapira. Sepupunya Kudil. Sepupunya Kudil anjing. Padahal 111. Iya. Yang cantik banget anjing. Gua nggak tahu. Tadinya kerudungan dulunya. Gua tuh nggak tahu cewek-cewek, Bray. Ya kan gua bilang lu nggak akunnya follow-follow cowok-cowok maco. Keker-keker ya. Iya. Tadi kita mau bahas apa sih jadi ke skip tuh? Tadi ada apa? Oh, nilai kangen. moral. Oh iya, Nilai moral, nilai, transisi transisi nilai. Gue nggak mau ngomong-ngomong kasar lagi sebenarnya bro di konten. Apa gue nggak mau dikenal sama orang-orang. Apa nantinya gue jadi konten kreator yang kasar gitu. Kayak oh kayak waktu itu tuh yang ketemu anak pang. Iya kayak gitu. Gimana? Coba lu ngomong anjing dulu dong, kan jadi nggak enak gitu ya. Iya kan, jangan gitulah, kan banyak anak kecil juga, takutnya ntar nyontoh gua. Benar. Gitu, apa? Oh, lu takut anak-anak kecil tuh ngikutin lu. Iya. Kan bener Interisti ya kan? Iya, saudara Kudil, Bray. Emang dia nggak pernah ngasih tahu lu? Saudaranya dia yang cakep itu. Gua nggak mau tahu juga. Iya. Iya. Oh, lu Gua nggak terlalu, karena kan posisinya dari kemarin gua baru putus nih. Oh iya. Dari kemarin gua punya cewek, ya udah gua satu cewek gua aja. Iya. Kenapa sih lu putus kalau gua boleh tahu? Nggak perlu lu tahu lah. Hah? Nggak perlu tahu. Ada lah. cewek lain kan ya? Enggak lah. Hah? Nggak ada. Nggak ada, masa sih nggak ada? Masa mau ada cewek, gara-gara ada cewek lain gua putusin cewek gua, nggak mungkin lah. Ada cewek lain kali? Apa ada cowok lain? Iya. Bukan mantan lu, bukan elunya. Lu ada affair sama cowok lain kan? Cindy Mariat, boleh. Dok, lu ngaco lu, Dok. Ini dia ya? Ntar dulu, jangan kemana-mana dulu, Oh, iya, kita iya, bahas iya, dulu nih. Nih si Aldo udah apa lu, Dok? Bujet deh lu. Cewek baik. Cewek lu. Ini Lu mesti tambah lagi no. Gladys Jane. Ini apa? Iya, gua nggak mau ngomong kasar lagi dah. Intinya ntar takutnya anak gua niru gua juga gitu. Oh, lu takut berarti anak lu ntar udah gede ngeliat video-video yang lama. Iya, ngeliat video-video gue yang lama, terus dia ngerasa itu keren, padahal kan ya udah nggak begitulah kita. Jangan konten-konten kasar lagi gitu, cari aja konten apa kek yang lain. Oh. Gitu. Berarti lu lebih tertarik bikin film, series gitu. Iya, kalau nggak kita bikin program apa kek gitu. Acting lah ya, ada actingnya. Iya, bukan bikin konten-konten biasa lagi be yang begitu. Oh, oke. Iya. Nah, mungkin buat teman-teman nih, kalau yang mau donate bisa ya ke saweria.co to Pecok Gurame, boleh. Kalau mau donate. Gue masih santai lu, yang penting pecok mode kalem. Iya bener, pecok mode kalem. Jadinya gue kagak pengen ya kontennya jadi yang teradahan begitu lagi dah. Oh. Iya. Cuman gue bingung bikin konten apa ya kalau yang nggak teradahan. Nah, iya, lu udah coba cari tahu belum? Udah. Nggak ketemu gue soalnya. Nggak ketemu. Karena gue biasa ngomong kasar sih dari dulunya juga bi memang. Tiba-tiba gue Oh, harus bukan ganti. bahasa kasar kali ya, bahasa tongkrongan lah. Iya, bahasa tongkrongan. Iya. Tiba-tiba gue nggak bikin kayak gitu lagi kan, kayak lain banget dari diri gue. Bener sih, iya sih. Emang rada susah sih. Si Aldo kagak berhenti-berhenti nih. Setri Ayu Tarisa lagi dong. Komen ngomongin cewek dong Black nih, bagaimana Black? Iya nih kacau banget ini si Aldo nih. Semua akun IG cewek di chat sama dia nih. Iya nih tahu dia anjir. Kalau ketutupan. Ah, Oh. sini ya berarti. Oke. Jadi gimana? Berarti lu pengennya acting aja nih, acting terus bikin program-program yang tetap lawak tapi tetap kan. Iya, sebenarnya sih yang gue pengen inian Bim. Apa tuh? Bukan jadi konten kreator gue awalnya sebenarnya pengennya. Pengennya apa? Ngajar tuh gue pengennya. Ngajar? Ngajar tuh maksudnya? Ngajar bocah, bener-bener ngajar. Sekolah. Sekolah atau kuliah. Oh, lu ada pengen ngajar gitu? Iya, aslinya gue. Saya aslinya 2 orang. Geseran lagi, Bang. Geseran lagi biar kagak ketutupan komen muka lu. Nah. Iya. Nah. Aslinya gue pengennya mah itu sebenarnya. Pengennya lu tuh ngajar. Iya. Nih Bener. Banyak yang nggak tahu nih, lu mau pengennya sebenarnya ngajar. Soalnya kan gue punya sertifikat ngajar lumba-lumba. Iya kan? Nggak ada orang nggak guna. Iya kan? Lumba-lumba, ngajar lumba-lumba di Ancol. Kalau di Limo ngajar lele lu. Iya, jadi ngajar lele loncat. Emang ngajar. Mimpi gue sebenarnya itu Bim. Oh, lu pengen ngajar. Cuman nggak orang kesampaian, jadinya konten baik. Ngajar orang. Ngajar orang. Emang itu orang punya salah apa ya, lu ajar? Bukan hajar Bang. Oh. Jangan samain lingkungan abang yang ibaratnya lingkungan aneh. Iya, yang biasanya kalau dari dealer kan nyuruhnya target 5 nih sebulan motor balik. Yang balik cuma 3, 2 abang jual. Jangan begitu, beda ini beda. 5-5-nya orang dihajar tuh ya. Iya. Jangan lah, enggak gitu ya. Ya soalnya sih ya namanya gimana ya Bim? Hidup memang kadang kalau nyari duit susah, cuman juga maksud gue juga jangan semua acara lu iniin lah gitu. Besi tembaga lu anuin. Punya PLN. Lu juga pecinta binatang kan, Bang? Tuh. Iya, gue pecinta binatang sebenarnya aslinya. Gue suka lihatnya temen gue reptil. Ya kan? Armadillo. Armadillo, nggak bisa banget kalau ngeliat cewek. Ya kan bawaannya pengen nyatok gue gitu. Ada yang tuh kayak binturong. Siapa yang mana? Ada yang Mobil. kita yang rada berantakan. Oh, Bayan. Iya, rambutnya kayak binturong ya. Binturong. Lentera kata, ngajar lah bang. Wah, ada lentera Wah, kata lentera tuh. kata tuh. Ada lentera kata tuh. Iya. Ngajar ngaji, Cok. Boleh tuh ngajar ngaji. Dok, gue tabok mulut lu ya. Gue jambak mulut lu, Dok ya. Dari tadi Dea Ayu, Fairu Bijen, Dea Rizkier, Erika Putri. Kacau. Nanti bikin Diki, kita bikin Nah. series lagi. Gak capek-capeknya kita gak capek-capeknya Bima akan jelasin. Pecok bakal jelasin Bima akan nih. jelasin, coba. Gak capek-capeknya Pecok Coba bakal jelasin, jelasin Di. nih. Bang Kenapa? Pecok. Masih banyak yang nanya nih Bang Pecok. Heeh. Kagak bikin series lagi, Bang. Bang, MCD nggak lanjut lagi, Bang. Bang, mana MCD episode 2, season 2? Ya, Nggak capek-capeknya Pecok mau ngejelasin lagi nih. Jadi program itu akan terlaksana apabila program live ini sukses. Karena kita butuh duit buat bikinnya. Sesimpel itu, nggak usah dipanjang-panjangin lah. Benar. Iya kan? Berarti kendala Kendala di peralatan. Duit. Duit. Peralatan. Taruh duit. Kendalanya di duit. Finance. Iya di finance. Caranya gimana nih kita? Tuh, kebanyakan mikir itu saudara-saudaranya. Iya benar, Benar. benar. Kebanyakan mikir bang. Benar. Abang saya dengar-dengar mantannya ke Masih. ini ya bang ya, ke bengkel Lengka ya. Masih. Abang ya. Bang, saya kasih tahu ya bang buat abang yang mantannya ke Lengka. Ular itu cuma berganti kulit, bang. Tapi bisanya tetap sama, bang. Saya kasih tahu aja. Bikinin milestone. Milestone. Iya, Boleh, boleh. sambil ngomong aja. Oke. Iya, sutradaranya kebanyakan mikir. Nah, terus tadi balik lagi ya. Iya, sebenarnya gue mah pengennya mah belajar doang, Bim. Ngajar. Lu Ya pokoknya di dalam bayangan kepala gue nggak kerja aja. konten edukasi gitu mau Mau edukasi soal apa nih dunia elektronik. Mau gue apapun itu. apapun Yang kayak orang nggak tahu apa segala macem. Terus misalkan cara ngasih tahu kalau misalkan ada orang Pemda datang ke lingkungan Orang udah bilang mau gak ada galian. Tuh. Kalau bisa tolong diikut sertakan. Ya, tolong diikut sertakan warga, ya kan? Nah, kalau misalkan ada kabel sisa jangan dibawa. Tinggal di situ. tinggalin aja. Karena kan sekilonya per meter kan 60.000 tembaga. Apa Nah, namanya? itu kan itu salah satu edukasi juga biar apa? Biar warga lingkungan terlibat dan bisa memutarkan ekonomi warga gitu maksud saya. Iya. Ekosistem. Setuju Bang, kesian itu dia. Benar Bang Lengka, soalnya bagaimana ya Bang? Kesiannya kan namanya kita hidup jangan berganti kulit kalau bisa mah ya. Benar. Dan, tapi kan kita nggak ada yang tahu, Cok. Kalau ngomongin nggak berganti kulit. Ya kan soalnya bisa tetap sama, bisanya dong yang diganti. Jangan kostumnya. Oh my god. Cok Tiffany Rahel. Iya tahu gue Tiffany. Alhamdulillah baik, alhamdulillah baik. Abi menyeblak enak ini si Melisa Putri tuh. Hah? Melisa Putri. Ini yang dimsum ya? Bukan. Siapa itu? Oh, Kameli. Ada temannya Enca. Oh, temannya Enca. Iya, temennya Raka. Temennya Raka. Dia anak RT Haji Bona. Gimana, cukup nggak, Cok? Kalau milestone-nya 25 juta, bikin MCD season 2. Belum lah. Belum. Hah? Gila 25 juta. Maunya berapa ya? Maunya berapa ya? Kemarin MCD itu aja aduh pala gue puyeng banget. Jangan 25 juta, Berapa dong? 250 lah. Ush. 250. Iya dong. Kita bikin ya 250. Beneran tapi kalau 250 mah udah kelar sampai gue masukin CGV anjir. Tayangnya di CGV. Gila lu. Liverpool kalah, diam-diam jangan ngomongin Liverpool dulu, lagi sakit hati gue. Lu nggak terima keadaan gitu sih. Ajeng Febria, tahu juga. Ajeng Febria. Gila si Aldo cewek mulu ya. Dia inian kali ya? Ya follow-nya dia tuh ngeribuan tapi cewek doang. Akun fake. Gitu akun fake. Anjay, aku suka dengerinnya. Iya, Kak Melisa. Itu seblaknya enak tuh dia. Kak Melisa punya seblak ya? Haji Bona. Itu dia anak RT Haji Bona. Oh, anak RT Haji Bona. Yang ada tuh papan gede. Tulisan apa? Ini yang rukun tetangga. Bukan. Apaan? Yang kita kalau dari Haji Bona tapi dari arah sono. Heeh. Mau keluar ada tulisan gede dulu. Tulisan apa? Perboden goblok. Perboden goblok. Perboden goblok. Iya. Bentar. Ngapa ini? Ngelek. Ya, ngelek guys. Aman aja. Teman kita setia menunggu. Baca dari sini aja nih. Cok, Iya. Szoboszlai kartu merah. Udah malas gua Szoboszlai. Udah jangan dibahas dulu itu Liverpool. Lagi kacau banget. Tim jelek. Dea Alfiah. Halo. Depang. Nih namanya Dea Alfiah. Dia bukan cewek ya, guys. Dia bukan cewek. Bukan cewek kan namanya dia. Mana ada cewek OD kelas 1 SMP. Emang begitu. Iya, Depang. Kaget saya dengernya. Kelas 1 SMP OD. Lah itu kelihatan dong berarti kita OBS-nya. Iya, nggak apa-apa. Nah, 250 juta ya. Yoi, dari season 2 250 juta, Bro. Bantuin nih, bantuin yang nonton. Baru kekumpul 120.000. Ayo. Yoi. Yang nanya MCD season 2, nih penuhin nih. Iya. Penuhin dulu. Nah, itu yang dia beneran ya, dia OD pas SMP ya. Baru itu juga baru lulus SD. Maksudnya SMP juga belum genep. Perboden goblok. Luhur Agus. Si Item. Ini dia nih. Ini dia. Gue Tem. Gue sentil-sentil mulu sama dia. Apa? Mana Bim? Anak-anak gak ada yang jalan Bim. Gitu mulu. Jalan apa? Film. Mana Oh, iya, Bim? disentil. Gak ada yang ini lagi Bim. Nah kemarin kita tes awal tuh. Baru bangun apa sih kemarin? Apa? Bangun tidur. Bangun tidur. Bangun tidur. Di komen sama gue, di like story gue. Set. Nice. Anjay. Dia nyentilin gue terus tuh. Ya jadi Depang itu salah satu temen gue yang kalau misalkan dia nggak minum intisari 2 botol sehari itu kayak Oh gitu sih. Iya benar. Oh asli. Iya dia kalau nggak gue bercanda aja. Dia kalau nggak minum intisari 2 botol nggak enak badannya katanya. Apa kayak yang lu badan gue gerges nih gitu. Oh gitu. Heeh. Kalau kata Wance ya Pak. Kalau kata Wance apa ya? Gue lupa lagi. Baterai orang. Bukan, baterai orang. Baterai orang tuh apa? Itu baterai orang. Oh, Bapak tadi baterai orang. Oh istilahnya. Iya, orang. Nih kalau biar hidup pakai apa? Pakai baterai. Baterai apa kalau orang? Ya itu. Oh. Baterai orang, Bray. Baterai orang. Yoi. Abim kumpul lagi dong. Ayo, kata kumpul-kumpul Kameli. lagi. Ayo kita main Abim. Umur berapa Kameli? Seumuran gua. Saya doain semua program dan rencana lancar, Bang. Amin, ya Allah, ya Rabbal amin. alamin. Amin. Dia tuh jadiin talent. Gimana ya, Tem, kalau misalnya kita jadiin dia talent ya, si Depang jadi talent. Gue nggak tahu. Oh, yang kemarin yang lu cabut, yang dia nelfon. Iya, dia datang ya. Iya, Item. Item datang sama Depang. Iya, kakak itu. Kakak abang. Bim, lu sama dia ribut jagoan dia, Bim. Bang Dea jadi namanya. Bang Dea. Bang Dea. Jadi dia pacarnya ketahuan Jagoan dia ributnya. Ya, orang ini pacaran nih ketahuan cowoknya selingkuh. Aja digebukin sampai jatuh-jatuh. Itu kan lu, Bang. Cowoknya Yang digebukin kan lu waktu itu. Sama siapa? Sama cewek lu. Kagak. Ya. Mana pernah aku? Yang itu loh. Yang mana? Adalah itu. Dulu. Oh, dulu. Kan itu mah orang dulu. Abang, kumpul lagi dong. Oh, Abim, kumpul tuh. Dia Ayo, kita nongkrong-nongkrong. Umur Ntar berapa? kita ke rumah dia tuh. Mang sebelah. Kita palak. Ya sebelah boleh malam ini bisa. Ya, tutup. Oh, udah tutup. Kita kemarin pulang pergi lewatin rumah dia. Emang ya? Rumahnya pinggir jalan persis ada. Iya. Oh. Ada tulisan ketua RT. Nah, si Dea Alvia nih kan tau dibilang bacot anjing. Ada fakta menarik juga. Apa tuh? Kan dia punya adik. Hmm. Iya, adiknya baik dah kelakuannya, maksudnya nurut mulu sama orang tuanya. Hmm. Beda sama dia. Dia kalau minta duit sama emaknya nggak langsung minta duit, ngomongnya nggak gitu. Gimana? Minta inek, bilang minta inek. Bu, bagi duit bu buat beli inek. Begitu ngomongnya. Badan lagi gerges nih. Gitu. Kayak gitu tuh. Tapi Iya. dikasih tuh biasanya. Ya kalau nggak dikasih ngamuk Bim. Oh, Iya. Orang terakhir kan sampai Ada. geger tetangga. gara-gara nggak dikasih tuh. Iya, apa be dihancurin Bim? Gimana sih kayak orang yang udah Serem-serem itu tuh, serem. iya yang udah maksudnya kecanduan parah. Iya. Tahu gue. Iya meja meja Gua taunya meja kan hancur. Ini gue taunya cerita temen lu tuh Yang mana? yang tadi beli pesawat. Lain kalau itu ya. Itu juga lain. the best, Bray. Iya. Seblak Meli 24 hours Bim. Bah, Ayo boleh. pokoknya kapan-kapan kita gua ajak ke sana ta. Kalau RSA siapa? RSA tuh Pacar ceweknya Raka. Oh. Namanya RSA. RSA Mileni. Cok, tapi kan Oh. pada nanyain MCD season 2 nih. Heeh. Emang cash-cashnya masih mau nggak main di MCD season 2? Nah, Ah, itu. kayak case-case mau, cuman kan kita kendala dana tadi gue udah bilang. Lu tahu dari mana mereka pada mau? Kan ngechat gue. Telepon Oh. dong, coba telepon. Bisa nggak Nah. telepon? Nelpon siapa? Asik tuh. Coba tanya nih viewers, telepon siapa kita? Ayo Cash? kita mau telepon siapa nih? Kita Bisa punya nih. daftar-daftar ada talent-talent MCD Bayem, nih. Alif gimana? Alif? Alip mau, Alip mau. Alif mau. Dia menjadi tengkulak beras porang susah. Aul Pop. Telepon siapa nih kita? Telepon siapa? Ayo kita telepon nih. Tiga aja kali, tiga. Tiga talent yang namanya disebut kita telepon. Iya. Apram. Buset si Aldo nih kagak ada. Pari Pender Cika malah. Cika. Ya digebukin kita ntar sama Akbar nelpon di malam-malam, Ri. Telepon Ite aja, Sok. Ngapain nelpon Ite? Pang. Telepon hitam. Iya. Bayam. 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 Telepon gue Bim. Ah, telepon Kameli. Kameli. Dia umuran siapa Bim? Meli Bim. Gua nggak tahu lagi Kameli umur berapa ya? Umuran enggak lah, Enggak tuaan lu lah. Tuaan dia kali anjing. Tuaan lu lah. Gila lu. Meli. Dia tuh masih muda, masih 30-an. Kameli. Iya. Sembarangan mulut lu. Seangkatan bapak lu gua. Telepon lakinya lah. Orang enak. Si Acil enggak. Acil bukan pemain MCD kan tadinya. Itu ada nggak sih di Enggak MCD? anjing gue pari. Telepon lakinya lo suruh panggilin Cikanya. Anjing banget. Anjing banget. Anjing banget aki-aki. Umur gue 30 Bim. Oh tuan dia. Tiga. Gue kan masih 27. Dia pala Tahun tiga. ini gue 27. Cih. Ya kan? Oh, Kameli 30. Itu lihat siapa yang di Wait. Cika. Jena Bulan, mantep, Ini Cok. baru saja bagi duit 5.000. Kurang Rakui kalau 5.000 mah. Lu kenal soalnya sama kita. Raka itu siapa? Si Raka, Oh, Raka. pacar RSA. Jena Pulan, Dok, bener, Dok. Kacau, Dok. Jena Pulan. Si Aldo buset deh. Bener gue tahu gua. Wait, So, panggil damkar mau dipanggil telepon damkar. Panggil damkar. Halo, saya kesepian. Lakinya damkar deh. Oh iya. Iya. Wah, itu gua panutan, Cok. Damkar, Cok. apa nih kok jangan korup katanya? Kenapa tuh jangan korup? Yang ini umur Umur 57. Gue bilang umur pecok pala 4 dia nggak terima Pak Hari nih. Aki-aki nggak terima. 57 asli jangan korup umur. Kalau misalkan gue 57, kan muka lu sama bapak lu tuan lu, Bim. Ini telepon siapa nih lihat? Blangwir dipanggil Abim. Blangwir. Bang, Kayak Orang dulu. Bayam. Telepon Bayam coba. telepon Bayam. Coba. Telepon Bayam, telepon boleh. Coba. Nggak ada yang minta telepon Dewi nih. Coba kita tanya ya, Bayam mau Wildan. Iya juga Wildan ya. nggak ada. Wildan biasanya fansnya banyak nih cewek-cewek. Iya enggak, kalau Wildan enggak ada fansnya di gua. Oh, Iya. Beda ya, beda. Beda serem-serem kalau di gua mah followernya pada sereman dia daripada gua pada bener dah. Siapa namanya? Bayam. Bayam. Bilangin ini Ham, gue lagi live nih. Orang pada nanyain lu MCD. Oke. Loudspeaker lah. Yoi, kita load ya. Taruh sini. Biar kedengeran. Nih, tuh. Tuh. Nggak diangkat, nggak diangkat. Weh. Lagi live. Gua lagi live nih. Pada minta apa namanya? Nelpon lo. Apa ya? Berapa duit tuh? Telepon gue. Dapat 200. Ih, 200 nelpon gua. Matiin, matiin. Ah iya. Binturong. Matiin. Binturong. Binturong dimatiin sama binturong. Lagi. Iya. Ada Bang Gondrong minta dipotong rambutnya. Kok dia ada emot-emot begini sih, emang ada ya? Kagak tahu. Itu emot apa ya itu ya? Ngakak itu. Paus ketawa ya? Paus ketawa. Video call lah, dimatiin. Tia kali ya, Tia. Pada punya pacar, bre. Orang enak, bre. Ya nggak apa-apa. Kan kita lagi live. Bodoh amat ya. Ya kalau misalnya maksud lu apa? Ya nggak tahu. Gue udah bilang besok jangan maksudnya. Wah. Lagi live di YouTube nih. Iya, nggak apa-apa. Pada nanyain. Baru jam berapa? Baru jam berapa lu kalau gue ini kena sama cowok-cowoknya pada? Coba satu kata buat MCD gitu. Telepon. Buat siapa? Buat siapa? Gua follow lu dari 2019. Ya itu lihat. Fallback. Cok, ada yang minta fallback. Berapa cok angkanya kasih cok? Nah, oke. Itu dia. Follow lu. Oke, gua fallback jasa open fallback 50.000. Ya, 50.000. Berapa? Banyak ntar anjir kalau 50.000. Iya. Oh iya banyak ya. Ya nggak apa-apa dan kita BU. Cepet. Saweria cepet, fallback. Iya. Benar. Saweria cepet, fallback deh, boleh. Nanti buat uangnya buat orang-orang yang membutuhkan. Kayak buat saya sama anak saya. Membutuhkan saya tetap. Iya. Ah, salah ini ah. Tadi itu kan. Iya. Bin velocity dulu dong, kan udah ahli. Nanti velocity. Bolehkah velocity satu kali velocity 25.000 kata Bima. Iya Bim ya. Velocity kan gini-gini ya. Ya sama gua ngerokok dulu sih. Ya gagal lah lu. Lagi berdua sama Riza. Udah, lu bertiga. Udah, lu duduk sini. Lah, Anjing follower lama kena 100.000. Oke. Ya udah. 75. Diskon, diskon. Wow, karena follower lama. Kayak lapangan gua. Oh iya. Kalau warga 75. Kalau warga 75 ya. Cepet. Ya boleh. Dia dari 2019, Cok. Ya udah 75 dah, Dok. Tuh, ntar gua sawer. Kalau Abim aduh, mau baca lagi. Gua baca sawer doang lagi, gua disuruh velocity. Velocity. Velocity itu yang gimana sih? Gini. Ah. Iya. Dari lagunya, Bray. Oh iya, pasang lagu. Lagu Bisa Menenang Rindu. Itu apa ya? Nah, DJ TikTok. Iya. Copyright nggak? DJ TikTok. Sawerianya mana? Itu kita ada di deskripsi saweria.co. Apa lagunya Armada? Enak, Cok. Ungwak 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 ungwak. Aduh. Buka puasa. Oke. Buka Prestige. Velocity tembak-tembak tuh gimana? Agak ngerti gua. Gitu-gituan. Wah. Takut banget gua. Ayo. Wah. Ini yang kedengeran juga dah. Kedengeran. Coba Bim. Bener ya? Gimana? Ini gimana gini-gini gua gak ngerti. Ini gedein aja. Tuh, tuh. Nah. Kalau awas. Wah, sakit banget kuping gua begini-gini nih. Kalau awas nanti jatuh cinta. Yang itu yang enak. Salah. Tadi apa yang gue nyanyiin? Kemana? Awas nanti. Ini dia nih. Ini apa? Mojang Priangan. Buset. Disuruh velocity aja. Cinta Kita tunggu aja. sawer-sawerannya. Kita tunggu sawerannya ya. Ini serius banget begini. Emang begini caranya ya. Emang begini nyari duit ya. Gini Wah, amat gimana nyari duit ya. Mandi lumpur, mandi lumpur. Gue Makanya. jadi kayak orang India. Ya. Ondi, orang India. Kemarin gue nyangkul Nyangkul di mana? dapur belakang buat diberesin gundukan-gundukan. Hah? Bocah pada nyetel lagu beginian sampai sakit kuping gua. Berjam-jam kan nyangkul ya. Abi udah apa tuh? Udah paham. Udah paham yang gua ajarin di Kaizen. Ini telat nih iniannya. Nah, mau kemana? Gue masuk pergerlis deh. Ya masuk ya sini ya. Wah kalau ini lagi mantep-mantepnya nih. Nih Bim lagi kacau-kacau ini Bim. Lagunya nih. Mulai nih. Alay banget lagunya ini. Di Black gantian itu katanya. Nih Black, Black, gantian nih Black. Bentar Black, gua ngerokok dulu nih Black. Cepat dan Ganti sip-sipan sama lu sama Rija. Smartphone 5G, kecepatan ini. Mana ada yang masih nonton emang? Banyak no. Orang. Ini gue bikin milestone katanya pecok 250 juta baru MCD 2. Ya, nggak apa-apa. Lama banget ya, 20 juta ya. Ini tapi lu yang dari tadi pada nonton, lu tuh enak nggak? Maksudnya visualnya enak nggak? Kalau misalkan kita tadi kayak berdua gitu, atau lu maunya rame-rame di belakang nih kayak di sini gitu. Kayak langsung nge-live langsung berempat, berempat gitu. Nah, tuh lihat. Nah, lu mau nggak? Kira-kira kalau begini setnya Nah. Aki-aki. Aki-aki. Oh, Fahri. Nah, ini kalau misalkan kayak gini nih, lu demen nggak? Kalau misalkan, nah ini suara gua ada kan ya? Nah. Mau nggak? Coba komen dong. Nah, rame-rame Black seru. Oh. Ini ada berapa nih yang nonton nih? Nah, ini 9 orang coba. Gue pengen nanya sama lu. Gue pengen nanya sama lu semua nih. Kalian senangnya gimana? Kayak tadi berdua-berdua. Nah, ini kan kayak berdua atau yang jauh gitu kameranya. Jadi bisa berame-rame. Kalau ini kan kayak intimate gitu kan. Soalnya gue jujur aja sekarang nih gue masih nyari ininya aja ya, maksudnya formatnya bagaimana yang bagus nih kan. Wait. Wait. Boro-boro punya cabang, punya satu aja kagak, Bang. 25 deh, Cok. Seru banget nih. Thank you siapa tuh? Thank you, Aido the Prince of Darkness. Wes. Thank you. Aido apa Rido itu? Aido, Aido. Aido. Oh. Dia ngirim ke Pecok tadi ya. Nanti kita replay ya. Pas Pecok udah substitusi lagi ntar Yoi, di yoi, replay. Yoi. Pecok lagi ngerokok dulu, bro. Aldo, Aldo apa? Aldo apa Aido? Aldo the Prince. Aldo the Prince of Darkness. Thank you, Aldo. 25 deh ya, Cok. Lagi sepi bet orderan, ntar gantinya gua spam pemersatu di Gas, gas. Yo, rame-rame Black. Boleh. Boleh kalau mau lu rame-rame. Bantuin dong buat modalnya dong. Modalin dong biar MCD mulai lagi, biar cashnya mau diajak streaming, biar kita bisa bikin kayak maraton gitu. Cash MCD bisa kayak maraton kan seru kan? Kacamatanya bagus, Black. Mana? Nggak pakai kacamata. Aneh kacamata ini. Nggak pakai kacamata dari Nih, tadi. Begini. Ini ada minusnya nggak nih? Nggak ada ya? Orang tua gue. Itu kacamata sunglasses aja. Ora gondrong lagi lu. Bosen, bro. Bedain lah, biar ada yang gondrong, ada yang ini. Ada yang pendek ya kan. Ini rambut gua bagusnya diapain ya? Gue pengen apa? Mulet bagus nggak gue? Mau siapa dulu nih yang gue spill? Bebas aja, Dok. Itu pemersatu bangsa. Oh, itu si Aldo tadi yang ngirim. Aldo the Prince of Darkness anjing. Iya. AKA Raja Bokep anjing. Aldo, Aldo lu istighfar lu, Do. Udah mau bulan puasa. Jangan kebanyakan cudai lu, Do. Pecok suruh cukur. Mana mau dia. Kagak, tapi dulu tuh lu MCD, lu berani nggak buka-bukaan? Apanya? Series itu dulu ngasilin apa kagak? Kan soalnya gini, Pecok bilang MCD waktu itu berhenti, katanya cashnya bubar, duitnya habis kan. Padahal fansnya banyak, penontonnya banyak. Emang duitnya nggak ada, AdSense-nya emang nggak ada. Berapa waktu itu? Sebenarnya kalau gue buka, ya nggak terlalu banyak-banyak juga sih, nggak terlalu banyak-banyak juga lah. Tapi sebetulnya udah menghasilkan, kayak dari apalagi yang 25 tuh, yang episode 25 tuh lumayan tuh. Sampai episode berapa sih waktu itu? Sampai episode 25. 25, oke. Cuma begini, sebetulnya karena energinya tuh kayak habis aja sih. Gue nggak ngerti kenapa ya. Karena gue nggak bisa manage anak-anak lah dulu lah. Bayangan gue tuh dulu adalah anak-anak tuh bisa satu suara, tapi kan ini kadang ada yang mau kontennya beda-beda, ada yang mau kontennya gaming, ada yang mau kontennya apa beauty gitu loh. Jadi beda yang konten beauty, apanya beauty-nya gitu. Jadi habisnya kenapa tuh? Itu gara-gara tadi beda-beda tujuannya. Beda-beda tujuannya, dan sebetulnya sih mereka tuh masih mau, kalaupun gua ajakin lagi nanti masih mau. Tapi ya karena waktu itu udah selesai, kita rasa juga yang 25 tuh drain banget, drain energi banget tuh kita bikinnya. Apa-apa serba kepepet, jadinya kayaknya kita hold waktu itu. Tapi kebablasan jadinya sampai 3 tahun dah. Sampai berapa tuh? Berapa ini? 4 tahun. Berapa ya? Enggak, lebih 5 tahun. 5 tahun. Iya. 5 tahun pada mencar-mencar semua. Iya. Dan gue nggak bisa salahin sebenarnya sih. Gue nggak bisa salahin juga karena mereka kan mungkin juga nggak mau terkenal hanya di YouTube-nya Pecok aja. Mereka juga mau bikin personal branding masing-masing gitu. Nah, sekarang ini tujuan gue kenapa gue mau upload lagi, gue mau konten lagi di channel ini, karena ya gue lihat juga udah nggak ada yang aktif di sosial media kan, sayang aja gitu bro, sayang aja. Seriesnya sekarang banyak kan di video.com sama di Netflix gitu kan. Di YouTube nih series kayaknya ada nggak? Ada nggak? Lo pada nontonin apaan series di YouTube? Iya, gue udah lama sih gue nggak lihat. Kalau dulu kan ada Denny Kreator tuh, ininya kompetitor kita tuh. Dia kompetitor enggak sih, jauh deh dari dulu juga udah jauh. Satu rating. Tapi satu rating, iya benar. Iya, intinya sekarang lagi ngumpulin niat dan ngumpulin angka dulu ya enggak? Ngumpulin angka biar bisa mulai lagi MCD season 2. Barangkali nanti juga MCD season 2 cashnya diperbanyak lagi ya enggak? Bisa. Ditambah yang baru-baru biar lebih seru. Sponsor juga. Lu pada kalau ada yang mau sponsor, masuk lu pada semua sponsor. Sponsorin nih MCD season 2. Tapi harusnya ya, dari berapa ya? Subscriber berapa kita? 146.000. Dari 146.000 nih gue yakin ada 3-4 orang udah jadi direktur sih harusnya. Direktur udah. Minimal banget. Staff sus udah ada nih, staff sus nih, 150.000 orang masa nggak ada yang jadi staff sus? Ya kan? Bisa lah kita masuk ke apa namanya? PSN, Proyek Strategis Nasional. Hah? MCD season 2 jadi masuk PSN tuh. Begitu. Iya, cuma kayak gue merasa kita butuh kayak gini-gini sekarang nih, kayak live stream atau butuh konten-konten. Nanti gue rencananya juga mau IRL ini sebenarnya cuma buat pemantik aja. Kita butuh pemanasan lagi kan setelah sekian lama nih, 5 tahun nggak ngonten gitu. CEO drama Cina. Oh iya, sama ini. Ini kan kita mau live stream nih, mau rajin live stream. Kalau ada yang mau jadi clipper, boleh. Lewat mana itu? Lewat mana itu? Boleh. Kontaknya lewat mana ya kalau yang mau jadi clipper? Kalau cara bantuin kita tuh gitu guys. Iya. Kalau lo misalkan ada yang berminat gitu ya, jadi clipper, lo bisa DM gue. Wih, Aldo. Apa itu? Oh. Wah, bener dia. Bener dia. Aldo Prince of Darkness. Pulen juga, Dok. D-nya lu. Thank you, Dok. Kacau lu, Dok. Mau closingan katanya soalnya. Kacau anjir Aldo. Lu jangan-jangan kalau puasa bukanya pakai ini ya, Dok ya. Pakai video uting-uting, Dok. Video uting-uting gimana anjir? Apa itu katanya? Apa itu? Yah, ini yang nonton berapa nih? 7 orang. 7, Absen 7. dong, absen dong. Ini beneran masih pada nonton atau enggak? Tadi Bayam udah ditelepon. Siapa lagi sih cast ini sih? Siapa lagi sih cast MCD sih? Junes. Junes bisa nggak lu telepon? Junes nggak bisa sih deh kalau malam-malam gini. Siapa lagi yang bisa ditelepon? Ngebatalin puasa hari pertama. Bego lu, Dok. Wah. Yang bener aja, Dok. Gile anjing. Lu yang bener lu, Dok, kalau ngomong lu, Dok. Pakai mani gila. Ini gimana ya? Biar atau enggak pada join membership, please. Gimana cara bikin membership di YouTube ya? Ada. Kita bisa buka membership di YouTube. Oh iya, tadi kalau ada yang mau bantu jadi clipper ya kan, boleh lu DM gue atau DM Pecok, nanti kita kontekan lagi di WhatsApp. Nanti kita bahas lah perihal gimana cara kerjanya sama angkanya, ya kan? Kita bahas tuh bisa. Money, oh money maksudnya. Oh, duit. Duit. Gimana caranya ngebatalin puasa pakai duit? Apa lu kenyot 100.000? Beli makan. Gimana sih? Oh, beli makan. Sedekah, sedekah maksudnya. Sedekah kan nggak bikin batal. Bikin batal ya? Salah ya? Oh, Iya. Berarti apa dong? Mana doh? Gimana nyapuinnya dong? Nggak bisa disapu Iya anjing doh. gitu loh. Lu kalau ngelempar doh, minimal bisa disapuin doh. Kita sapuinnya bagaimana? Jauh, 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 jauh. Aldo lu orang mana sih doh? Dia ini Aldo siapa nih? Nggak tahu gue. Nggak tahu. Ini bukan Aldo Husni kan nih? Bukan. Bukan ini. Nyawer nyablak. Batal. Itu batal. Udah gitu disabet malaikat lu anjing kalau nyawer jablay lu. Langsung disabet sama mungkar nakir anjing. Tapi jatuhnya ini nggak sedekah ke orang yang membutuhkan nggak tuh? Kalau begitu. Membutuhkan sih, membutuhkan. Ya dia kan juga butuh makan kan. Dia juga sebenarnya butuh makan ya kan. Tapi asal nggak demand yang aneh-aneh. Iya. Priuk bang, weh lu, lu dari tadi nyawer-nyawer lu kayaknya udah jadi bos ini ya. Impor ekspor lu kayak orang Priuk nih, impor ekspor nggak sih bisnisnya? Ini apa ya, bisnis after. After. Iya. Lu Aduh. jangan-jangan jualan after lu dulu. Lu apa sih do? Lu bisnisnya lu bantu UMKM, benar. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ya, respect, respect, respect. Jujur aja do. Jujur aja do. Nih belum ada yang makan dari tadi do. Ya, Jujur, jujur. Kesian amat. Jujur, jujur, pas pus aja dari tadi. Iya. Sampurna kretek. Mana do? Gimana do? Sedekah dulu do nih fakir miskin nih, 4 orang do. Izin, izin. Merokok ini doang, tebel doang, nyampah mulu tuh. Sampurna Prima. Amin, bantu support aja gua mah. Thank you, thank you, Thank you, do, do. thank you, do. Thank you. Doakan, doakan bisa berkarya lagi Pecok dan kawan-kawan ya kan. Do, lu sering-sering aja do nonton nih. Ntar gue bikin, kalau udah gue bikin membership, gue udah rame, gue jadiin moderator lu dulu, bener lu do. Jadi moderator, Dia gaji orang buat moderator. Dia gaji orang buat moderator, bener juga. Bener Aldo sih. bos, masa lu suruh jadi moderator, lu gila lu pis. Bos Aftur kita jadiin moderator, mana mau deh. Iya. Enggak, Aldo nanti siapa tahu bisa kita ajak MCD enggak? Lu mau nggak do? Casting dulu. Mau nggak do? Casting dulu do. Enggak, yang penting kan ada tiketnya. Mau main di MCD 2, tiketnya berapa? Nah, ya kan? Berat nih kalau ditembak kayak begini gimana gue jawabnya? Sebenarnya kalau ada tiketnya kan bisa aja main. Siapa Bisa lari belah ombak gue ini deh, gue casting deh. Atau enggak? Tapi sebenarnya sekarang dukungan paling berarti nih buat lu pada yang lagi nontonin, share sama like nih video. Iya sih, iya sih. Apa sama live stream kok video. Lu share, lu like nih live stream ini, itu udah ngebantu banget. Iya, benar. Bantu bangunin fanbase-nya lagi. Mau lu apa post di story itu ngebantu banget, bro. Iya. Emang bintangnya lagi smoke break dulu cuman. Gitu. Tapi ya diusahakan nih bakal rutin nanti live streamnya gitu. Kalau kalian apa nge-like, nge-share, makin banyak yang nonton, makin banyak yang komen kan jadi makin seru. Iya, intinya gitu. Kitanya juga jadi greget. Apa ntar kita nih belakang nih, gue sih rencananya kita kalau Ramadan nih kita hias nih belakang nih kan. Tema Ramadan. Temanya Ramadan, ada bulannya, ada ontaknya, ada mimbar. Mimbar sama Habibnya sekalian. Gitu. Mahalannya ininya, mahalan manggil Habibnya itu. Enggak, nih Aldo kagak komen-komen. Lu lagi saweria ya, Do ya? Gue curiga nih, Do. Nggak, dia lagi nyari nih, lagi milih nih si Aldo nih. Lagi milih video, Lagi anjing. milih nih. Pasti. Lu lagi mampir ke akun siapa lu? Enggak nih, pasti dia punya. Soalnya dia Dark Lord tadi dia bilang kan, namanya aja apa dia? Aldo Prince of Darkness, anjing. Berarti koleksinya banyak tuh. Koleksinya harusnya banyak. Koleksinya Aldo. Gue curiga kalau dia kagak komen-komen, Pin. Ya, ada aja. Jatuh ya Pecok. Ini lagi scroll scroll TikTok ya kan, TikTok yang buat Media apa? share. Buat di-share nih, buat nyawer. Enggak, yang akun khusus buat nonton ini anu ting-uting. Lagi di download nih sama dia nih. Viewers absen dong nih 5 orang viewers kagak absen nih. Iya dari tadi si Aldo aja yang bunyi. Iya, absen dong, absen dong. Kalau nggak absen apa kita sudahi aja nih? Lagi ngais duit. Oh. Nice tuh. Nice. Oh. Nice. Iya. Gua kira lagi buka Twitter lu tuh. Ah. Lagi cari dude stream. Twitter dude stream itu anjing. Lagi cari pesona lokal. Lu hafal aja lu. Apa gua? Koleksi gua jujur aja gua. Koleksi. Admin malah gua admin. Apa? Diary pembantuku. Diary pembantuku. Asian Diary. Kapal Balifan. Ah. Lu begini cepet tuh, Doh. Twitter gua ke ban cuy. Wah lu parah. Lu Iya. kelewatan lu berarti. Enggak. Bagaimana ceritanya, Doh? Bagaimana ceritanya Twitter bisa ke ban tuh gimana? Orang vulgar-vulgar aja kagak ada yang ke ban. Masa lu bisa ke ban? Lu ngapain berarti, Do? Wah, lu Di dulu Twitter lu kebangetan lu berarti. Ini Kelakuan lu. admin nih gue curiga nih. Dia nih Admin. udah sama admin nyepam. Si Aldo nih. Kacau ah, kacau. Tapi dulu tuh MCD berapa sih cashnya? Ada berapa sih yang main waktu? 13. 13. 13 yang ini ya, maksudnya yang ada perannya gitu. 14. 14. Yang malu 14. Iya, sama gua Yang 14. kira-kira kan pasti banyak yang udah punya kesibukan sendiri sekarang kan. Yang kira-kira bisa diajak ke season 2 siapa aja? Ke dapur nih. Ke dapur kita spill aja nih infonya nih. Yang udah pasti sih pemeran utamanya kayak Dewi itu udah pasti tuh. Dewi mau tuh. Udah harus. Ngejar siapa namanya kalau Mau nggak tapi Dewi? dia? Mau nggak dia tapi? Mau. Oke. Saweria lu error tuh gak bisa nyawer, masa sih? Ah, yang bener lu do lu. Masa sih do? Yang bener do. Mana do? Terakhir nih tangkep Black nih terakhir nih. Coba sekali lagi kali. Asli. Itu tadi tuh yang itu tuh berarti. Mana? Bukan ya? Ini yang terakhir nih. Oh, iya. Ini terakhir yang ini do. Masuk do. Vai no pau, vem no pau, vai no pau, vem no pau, vai no pau. Enggak, dia nggak bisa. Dia nggak bisa. Oh, iya. Tepik aja lu dulu. Sawer dong yang seger-seger coba do. Spill lagi do akun yang seger-seger do. Spill lagi akun yang seger-seger. Apa lu mau challenge? Lu mau challenge apaan? Kita challenge, kita terima challenge kok by request gitu. Ah, enggak dong. Sumegui baru saja Lu sepik aja lu dulu. Nggak error. 69.220. Testing Tepu 1, lu doh. 2, 3. Oh, kagak error. Bisa bayar ditolak. Wah. Transfer aja deh gimana Ya, transfer. Transfer aja dong kalau nggak bisa dong. Cair hari ini langsung. Biar langsung ini aja. Biar langsung WA aja, pesan WA aja. Nggak bisa pakai Saweria kalau emang Saweria error mah. Tapi emang beneran serius lu? Masih gila banget nih Saweria error nih. Nggak mungkin ah. Gak bisa bayar ditolak mulu katanya. Coba gua tes ya. Gue dulu ya guys. Sinyal kali doh, sinyal doh. Gue bisa nih gua. Sado lu do, yang nggak ada kali do. Ini gua tes ya, ini gua tes ya. Waduh, waduh, Weh. boro-boro punya cabang. Bisa itu do. Anjing lah. Siapa nih do? Tangkap, tangkap, tangkap. Bisa nggak sih ditangkap nih? Cubit-cubit bisa nggak sih doh ini doh? Nggak kelihatan do. Ah gitu. Ngintip deh. Eh mantap mantap. Thank you Thank you, Aldo. Doh. Thank you Doh. Respect do. Ketangkep kalau yang kayak begitu mah ketangkep doh, udah pasti doh. Nggak, lu pantesan ke band sih gua. Gua tahu sih alasannya sih. Admin ini do. Admin Telegram juga lu. Pasti. Udah pasti fix. Pasti nih si Aldo admin anjing. Admin Telegram anjing. Doh, lu mau nggak main di MCD? Bim. Bim, tuh ada yang manggil. Bim. Meli, Meli katanya. Kalau maju mendekat gitu mic suara gitu suaranya kegedean. Iya bang, sebenarnya mah ini quality mic-nya aja bang. Gimana? Belum ada bandanya yang bagus. Pasnya seposisi lu duduk Iya paham gue bang. buat voice. Benar, benar. Emang Ini- kecil suaranya kan? Ini gue. Siapa? Editor dulu. Fahri. Iya. Oh. Ini ujung tombak kita dulu nih. Kalau maju mendekat ke mic gitu suaranya kegedean. Iya. Coba bang, lu iniin bang. Lu rekomendasiin gue dong. Gua Kalau ada yang punya sound card kirim-kirim boleh. Kalau beli mic nih nextnya gue Atau beli apaan punya ya? mixer atau punya stream deck, stream deck boleh, stream deck kirim kemari. Bang Black kenal sama Bang Lokot dari mana? Dari ini. Gue tuh dulu nongkrong sama adiknya gue justru. Adiknya dulu tuh si Lubis. Nggak, ini siapa ya? Kok tahu ya dia? Fahri Aldi nih. Lu siapa sih Fahri Aldi? Katanya editor lu. Enggak, ini Fahri FD yang ini gue, yang abang gue. Yang ini Fahri Aldi nih. Lu siapa ya Fahri Aldi? Sound card sih. Boleh dong kirimin dong sound card. Kudu beli sound card. Nih baru kekumpul cepet 70 tuh. Dulu gue tuh ini apa ya, Aldi. Nongkrong dulu sama adiknya tuh Lubis, baru gue akhirnya pas pindah ke Cinere, gue nongkrong tuh di Amigos. Ketemulah Lokot, ketemulah Pecok, dan lain-lain. Abang kelas SMP gua, Bang. Tua lu ya berarti ya? Abang kelas SMP gua. Lu seumuran gua, Di. Berarti. Anak berapa lu? Iya, Di. Lu punya buntut lu ya? Wits. Oh, ini yang tadi ya? Yang tadi. Salah. Gua kira ada kiriman lagi. Buat sinemanya lagi, Bang. Bahasa lu tua banget, sinema. Series. Series gitu. Sinema. Emang Bang Black anak Texas? Bukan, gua 66. Tapi banyak yang gua kenal lah di Texas. Karena ya teman SMP gua juga sih, banyak. Program apa nih, Bang? Ini bro, live stream bro. Kita lagi galang dana buat MCD season 2. Nantilah Bang Pari, kita ngobrol-ngobrol dah. Lu makanya ke ini dong. Ke Cipete dong. Lu bantuin gue nih setupnya biar rapi bagaimana Bang? Bangok bener. Lu SMP di mana? Oh, 226 lu ya berarti ya? Fahri Aldi. Gue tahu loh 226. Kalau lu dari 226 ya, gue tahu loh orang-orangnya. Kameranya coba di set naik kayak maraton gitu, oke sih. Iya, gua. Oh. Tadi juga gua nanya kan Bang ke beberapa penonton tadi, katanya dia pengennya kita ramean. Ya nantilah. Gua cek, gua tes dulu. Gearnya belum ada. Ya, belum pantas kalau buat rame-rame. Iya, masalahnya itu Bang. Gue pernah sebenarnya kan kayak ngetes di tengah gitu sama Acil waktu itu. Tapi lebih parah Bang, itu suaranya putus-putus bahkan. Kalau gede kecil sih masih mending. Putus. Jam berapa nih? Jam 11.55. Oke guys, kayaknya udah cukup ya buat hari ini. Gue kangen lu gondrong Bang Black. Ya nanti dah. Nanti lagi. Bosen juga bro. 6 tahun gue gondrong. Wih. Oh bener si Aldo nih. Aneh. Ah. Si Aldo tuh dari tadi tuh. Nyala. Enggak dong, gua. Nyala lu dong. Gua tandain lu do ya. Tangkap rada berat. Gua tandain lu do. Tangkap rada berat. Gua tandain lu do lu. Emang lu admin Telegram lu do. Tangkap rada berat. Rundingannya nggak mulai lagi Bang. Iya tuh. Sebenarnya lebih suka konten-konten kayak rundingan gitu sih. Tadi kayaknya kepotong ya. Apanya? Itunya ya. Media share ya. Iya kepotong dikit. Coba kita atur dulu ya biar bener nih. Coba ini udah bener apa belum nih? Bye-bye Matil. Nah, begini kan bener nih ya. Ini nggak kepotong. Seger, Aldo emang seger. Rada berat. Udah nggak kepotong kan? Coba kasih yang berat-berat banget. Coba yang berat-berat kasih paham. Tapi dipromoin klipnya di TikTok juga. Iya, makanya lagi nyari clipper. Iya, Bang. Ayo Bang, lu bantuin gua. Udahlah. Makanya Lagi kapan nyari kita clipper, ke lagi nyari Cipete? clipper, Kapan kita ke clipper. Cipete? Kita kumpulin deh. Kita kumpulin nih. Masa clippernya nih. Nanti bikin grup juga, bikin grup Iya, Discord. gua niatnya emang clippernya. kayak gitu, Bang. Hebat ya Matil. Do, lu lagi di mana sih, Do? Lu lagi buka celana lu ya? Hah? Kak, gua heran nih. Do, lu pakai sempak nggak, Do? Jangan nonton nggak pakai sempak, Do. Wah, lu kacau lu. Nggak, si Aldo nih waktu luangnya banyak nih, curiga gue nih. Orang priuk, tontonannya kayak begitu. Ini profesinya apa ini? Profesinya apa lu dulu? Hah? Di siapa ini si Aldo ini nih? Iya, gua niatnya gua jemput besok, Bang. Ngais duit ini gue sambil markir. Lu ngapain ngais duit gimana, Do? Ngais duit itu gimana? Bajing lu, bajing loncat lu. Di Priok kan banyak ya. Matel. Jangan. Matel Iya. merugikan. Matel lu disumpahin orang mulu. Matil mantau itil. Iya. Lu emang do lu. Jorok. Bener lu, ngetes di Priuk lo dulu, bener Jorok, emang lu. jorok lu jorok. Nggak heran gua. Matil. Mantau itil. Baru tuh. Lagi di ini ya, Do. Baru tuh. Lagi di Alexis ya, Do. Aduh, berat sih, Do. Apalagi di Nebula ya, Do. Wis. Enggak nih, Mak. Ketahuan Aldo nih tongkrongannya Nebula Spa anjing. Pijet-pijet nih dia tukang berkawan ini nih sama tukang pijet nih dia nih. Rizky Yuda, hai aku kembali. Siapa tuh Rizky Yuda? Halo Rizky Yuda. Main-main ke Priuk, Bang. Ye. Nantilah kalau kita ke Priuk. Ke Priuk, coba gini Do. Kalau anjing katanya. Do, kalau misalnya kita ke Priuk nih, Pecok misalnya gitu ya, Black, Bima. Kita mau streaming nih di Priuk, yang seru ngapain, Do? Kita IRL stream di Priuk, yang seru ngapain? Kopi Pangku? Kopi Pangku. Kopi Pangku emang di mana nih? Di Pik anjing itu. Emang Pik Di Pik. Ini lagi di Pantura. Wait, gua kaget aja nih ada ini mulu anjing. Emang ngagetin nih. Media share. Media share ngagetin anjing. Emang ngagetin anjing. Replay. Kalau kita IRL ke Priuk, ke rumah Ahmad Saroni. Lu yang bener aja dulu. Ngaco. Jangan bego. Enggak, belum kenal soalnya kan, kalau udah kenal baru. Mau ngapain gua? Ke tempat Ahmad Saroni. Bapak Dewan, izin Bapak Dewan. Ini Black Mamba. Jangan. Gua masih ingat aja lagi. Kagak. Ini ntar kan ini live kan ke-upload ini. Nyegat transport. Ternyata di luar sana begitu. Diangkut gua doh. Lu yang bener apa? Masih nyegat truk. Nyegat transformer deket pelabuhan. Kita digebukin dong. Mending kalau sama warga. Kalau mau plokis gimana doh? Jangan lu yang bener aja. Kasih ide dong, kasih ide IRL stream gitu. Enggak, di Priuk nih ada tempat apa yang lagi hype atau yang legend apa nih di Priuk nih gitu, destinasi apa nih orang-orang belum tahu. Enggak, kalau enggak tongkrongan di Priuk dah. Tongkrongan di Priuk biar kita nongkrong sama anak Priuk bareng-bareng gitu. Iya enggak? Bencok, bayam, pada. Wait. Katanya si ini Aduy baru saja bagi duit 10.000. Hai Bang Black, halo. Hai Aduy. Deh. Makise. Lu jangan hayain gue, Duy. Yang lain, Duy, pesennya, Duy. Ini di-hai-hain gue. Siapa itu? Nggak tahu gue. Thank you ya, Duy. Oh, Yuda, Rizky Yuda itu pasti. Oh iya. Aduh, ini pasti Rizky Yuda kan dibalik dia namanya. Oh iya, benar. Aduh, Yuda. Iya, benar. Oh, iya. Masuk. Iya, Yuda. Warmat Mambo. Warmat Mambo. Apa tuh Warmat Mambo? Coba kita lihat deh. Ketik pes, coba pes. Warmat Mambo. Gak ada. Itu kisah penjual sate. Kerasukan. TikTok coba. TikTok. Salah. Lagi. .com. Itu. Mana? TikTok. Ini login. Enggak, di atas. Warmat Mambo. Warung Madura. Si Aldo. Bangsat nih Aldo nih. Ngaco lu. Bener apa, Do? Nah, bener do. Ah. Warmat. Tapi di Mambo. Mambo tuh apa? Mambo di mana? Tempat. Enggak nih, Do. Lu kasih gua konteks anjing. Warmat Mambo. Do, gua aja nggak tahu warmat apaan. Plenger lu, Do. Lu plenger lu, gila lu. Nonton bokep mulu sih lu, gila. Nongkrong sama Bang Domsdi. Iya, gua kan kenal. Domsdi. Gua kenal Domsdi. Domsdi tuh waktu masih ada lereng ya. Dia Domsdi itu pas zaman ini, Bray. Revapor. Iya. Kita tuh sering dulu. Domsdi. Bukan kolaps tapi kita ini aja nongkrong bareng aja. Biasanya Bang Domsdinya yang ke sini. Domsdi ini Priuk ya. Abang-abangan Priuk ya. Yoi. Gang Mambo. Oh, gang. Apa dia? Mambo. Jatuhnya kayak gang apa dia? Kok lu saranin? Gangseng. Enggak ke warkop nih jadinya ya. Ini Bang Yuda ya? Rizky Yuda. Aduh. Oh iya. Lah tadi kan lu bahas tuh aduh Yuda. Oh, dibalik nih. Bentar nih, bentar lagi nih gue balik nih. Abang-abangan Priuk habis. Iya, gue coba nongkrongin dulu biar kita balik. Gue waktu itu sering tuh emang nongkrong sama Bang Domsdi. Mereka sekali datang berapa orang? 10. Ngeri-ngeri banget sih. Tapi baik banget anjir. Gua inilah, respect lah. Oh, itu gue bantuin satu tuh, dikasih tau aplikasi Apa? Sinkron klip sama sound. Siapa? Sama dong di itu dikasih. Oh, Nih lu software gue nih pakai nih secara gratis. Canggih sih emang dia, tapi canggih. Kan klip kita dipisahin kan di Zoom apa? Zoom sama inian soundnya. Nah itu pakai aplikasi itu langsung nyari sendiri tuh dia. Oh. Jadi nggak perlu nyesuaiin lagi. Oh iya. Cinta Dewi gimana kelanjutannya? Siapa ini? Zahran. Ini Bang. Lagi ngumpulin modalnya Bang, mau produksi Bang. Mau produksi season 2, tapi kita lagi ngumpulin modal. Modalnya mahal soalnya. Bikin series. Oke guys, kayaknya sudah cukup ya. Kita sudah 2 jam live streaming hari ini. Ya, kita akan lihat besok lagi. Nanti gua sebenarnya kalau misalkan mau live stream lagi, pasti gua bikin announcement-nya lewat konten di YouTube di YouTube, di Instagram atau TikToknya Pecok. Jadi lu stay tune aja. Lu ngapain? Setel lagu buat penutupan. Oh, setel lagu. Lu Iya, penutupan aja dulu. Benar. Ya, jadi kalau kalian mau tahu kapan lagi kita live streaming, tontonin aja atau buka aja Instagram atau TikToknya Pecok gitu, bro. Thank you banget nih hari ini Aldo udah berisik-berisik di sini. Thank you banget ya. Aldo kan cewek mulu ya? Iya, bener nih emang. Yuda juga thank you. Yuda yang ngasih 100.000 ya? Makise. Segini aja ya. Segini aja ya, kita udah. Kita tutup dulu malam ini. Sudah larut juga. Thank you semuanya. Guys. Kalau aku pandang kerlip bintang nan jauh di sana. Senyumku dengar Emang pantes, melodi lagunya cinta pantes, yang emang. menggema. Bukan begitu, Bang Kepo? Rasa kembali gelora Putra jiwa daerah. mudaku. Ini mana ini? Karena tersentuh alunan lagu. Dadah, dadah semuanya. Thank you.